שיעור איז היינט אויף דף ה', יעצט האלט מען ביי די גמרא אין אנפאנג אין דף ה' עמוד א', פונעם מאן דאמר הייליך פטור, און אם ירצה השם איך וועל שפעטער איבערגעבן די שיעור אויף דף ד'. אקעי, איז דא א מחלוקת ר' נחמן און איך מיין ר' חייא און ר' ששת, איז דא א מחלוקת דף ד' בנוגע הייליך, לאמיר איבערגיין פשוט די לשון הגמרא, פשוט וויסן וואס מען רעדט דא, דאס איז געווען ר' חייא קמייתא, די צווייטע ר' חייא. דארט איז געשטאנען אז איתמר דאמר רב חייא מנה לי בידך, א מענטש זאגט זיין חבר אז כ'בין שולדיג הונדרעט דאלער, הונדרעט זוז, והלא אומר אין לך בידי אלא חמישים זוז, און ער זאגט אז דו האסט אז איך בין דיר נישט שולדיג מער ווי פופציג זוז, אבער נישט ווי א געהעריגע מודה במקצת, נאר דא זאגט ער והילך, ער זאגט והילך, שטייט אין די משנה, שטייט אין די זאגט רב חייא אז נאך אלץ וועט ער זיין חייב, אפילו ער זאגט הילך וועט ער נאך אלץ זיין חייב, מאי טעמא, און וואס טייטש די ווארט הילך, איז רש"י מסביר אז והילך איז טייטש לא הוצאתים, איך האב נישט אויסגענוצט די געלט, און דא האסטו עס, והן שלך בכל מקום שהם, עס האט נישט אין פראנט פון זיך, זאגט רש"י אבער עס איז דיינס, ווי איך האב עס האלט איך עס פאר דיך, איז בכהאי גוונא ווען ער זאגט איך האב מזומן די געלט פאר מיר און עס ליגט ביי מיר אין שטוב פאר דיך, איז בכהאי גוונא זאגט רבי חייא הייסט נאך אלץ א מודה במקצת, ווייל ווי נישט ווי וואס למעשה האט ער מודה געווען במקצת די טענה וואס ער האט געטענה'ט, ממילא איז דא א שבועת מודה במקצת, און די עיקר חידוש פון רבי חייא איז לאפוקי פון רב ששת, רב ששת זאגט אז הילך פטור, רב ששת האלט אז ווען ער זאגט הילך איז ער פטור און ער ווערט נישט מחויב בשבועת מודה במקצת, מאי טעמא, זאגט די גמרא פארוואס, כיוון דאמר ליה הילך, וויבאלד ער האט אים געזאגט הילך, דא האסטו, איז הני זוזי דקמודה בגויה, די געלט וואס ער האט מודה געווען אין דעם איז כמאן דנקיט ליה מלוה דמי, איז אזוי ווי די מלוה האלט עס אן, איז בעינן חמישים, די אנדערע פופציג הא לא מודה האט ער נישט מודה געווען, הלכך ליכא הודאת מקצת הטענה. על כל פנים דא איז געווען א מחלוקת פון רב ששת מיט רב נחמן מיט רב חייא צו די דין צו ס'איז דא א דין מודה מקצת ביי הילך, ס'איז דא א דין מודה מקצת ביי הילך צו נישט. בקצרה מאוד, די עומק די עומק ווערטער פון רב ששת וואס אויף דעם שטייט זיך קען זיך רב חייא דינגען, אבער פשוט צו פארשטיין די עומק ווערטער פון רב ששת און וואס די משא ומתן איז, ווייל מודה במקצת איז וואס מיינט מודה במקצת? מודה במקצת מיינט איך האב א תביעה אויף דיך, איך בין די תובע, און דו ביסט מודה צו מקצת אין די תביעה, האבן געזען אין די ראשונים אז די פשט איז אז נישט אויף א גזירת הכתוב, ווייל האסט מודה געווען האלב ביסטו מחויב צו שווערן אויף די אנדערע האלב, האסט דאך נישט מודה געווען אויף די אנדערע האלב, און יענער האט דאך נישט קיין עדות, יענער ווען יענער האט א עדות וואלט ער זיך מחייב געווען אויף די גאנצע, אבער וויבאלד דו האסט למעשה מודה געווען צו מקצת פון יענעמ'ס תביעה, מיט דעם האסטו געשאפן א רגליים לדבר, א שטיקל א שטיקל ראיה, א שטיקל פרוף אז וואס יענער זאגט יש דברים בגו. ווייל יענער, ווייל, ווייל, ווייל זעסט דאך האסט מודה געווען צו מקצת אין די תביעה וואס יענער האט געטענה'ט, און דאס איז די מחייב וואס איז די תורה האט דיך מחייב געווען צו גיין שווער אויף די אנדערע האלב, ווייל, ווייל, ווייל ס'איז ניכרין אביסל דברי אמת פון די, פון די, פון די וואס יענער האט מחייב געווען, זעסט דאך אז א חלק פון זיין תביעה ביסטו אליינס מאשר, מיט דעם איז די תורה מחייב אז דו דארפסט שווערן אויף די אנדערע האלב וואס, וואס יענער האט נישט קיין שום עווידענס, אבער די עצם זאך אז דו האסט מודה געווען האלב שאפט א רגליים לדבר. דאס איז געווען די פשט וואס די ראשונים זענען מסביר, און די אלע ראשונים זענען עס מסביר, תוספות און אנדערע ראשונים זענען מסביר, דאס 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 איז די יסוד פון די חיוב פון שבועת מודה במקצת וועגן רגליים לדבר איז. און די אנדערע זייט איז נישט זיין מחויב פון שבועה, פארוואס נישט? ווער זאגט מען נישט מחויב פון שבועה? לויט די אנדערע. איך האלט נאכנישט ביי הילך. איך האב יעצט איך האב יעצט געזאגט בכלל וואס די יסוד פון די חיוב שבועת מודה במקצת. יעצט ביי הילך, דא די שאלה, ביי הילך די פשט איז, יעצט נישט אריין גיין אין צו מהלך גיין אין דף ד', כ'וועל שפעטער אויך מהלך זיין אין דעם, אבער על כל פנים די יסוד פון דעם פון הילך, ווי די לשון פון דעם בעל המאור, בעל המאור זאגט זייער זאגט עס זייער שטארק, אין אין שית מקובצת ברענגט עס אראפ בשם די בעל המאור אין דף ס"ח עמוד ב', לדברי הפוטר משום דכמאן דתפיס ליה בידיה דמי מעתה אין בו שום דין ודברים, פשט איז, מען סעט די טעיבל, פשט איז אזוי, דאס איז אז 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 דער מאן דאמר וואס האלט הילך פטור האלט אז. אז קוק עס נישט אן אזוי ווי פשט אז עס האבן א דין ודברים, און איך האב מודה געווען א האלב פון די דין ודברים, איך זאג אזוי, קוק, די פופציג איז הייליך, דא האסטו, עס איז נישט קיין חלק פון די דין ודברים, עס איז נישט א חלק פון די דין ודברים, דאס האסטו, אויף די, אויף וואס דו בעטסט יא פון מיך לייג איך אינגאנצן, ער קוקט, מען קוקט עס נישט אן ווי פשט איז אז איך האב דא א דין ודברים מיט דיך און דו האסט מודה געווען במקצת אין מיין דין ודברים, מילא אזוי שאפט זיך א רגליים לדבר, מילא ביסטו מחייב שוב די אנדערע האלב. ער זאגט ניין, אז דאס איז אלץ נאר ווען למשל איך האב א דין ודברים מיט דיך און איך זאג, אקעי, איך בין דיר שולדיג געלט, בסדר איך בין דיר שולדיג געלט, אבער טאמער ער זאגט אין א אופן הילך, כאילו, דאס איז בכלל נישט א חלק פון מיין משא ומתן מיט דיך, מאך נישט א גאנצע זאך, אויף דעם ברענגסטו מיר נישט אין דין תורה, דאס האב איך נישט קיין דין ודברים מיט דיך, די דין ודברים הייבט זיך אן אויף די פופציג דאלער וואס דו בעטסט און דאס לייג איך אפ אינגאנצן. און דאס איז די סברא פון רב ששת, יא מ'וועט נישט אריינגיין, דאס איז די סוגיא האבן מיר אנגעהויבן נעכטן, אבער דאס איז די סברא פון רב ששת אויף וואס הילך איז פטור, און רב חייא דינגט זיך אין דעם, רב חייא האלט נישט אזוי, רב חייא האלט סוף כל סוף למעשה האט ער מודה געווען, רב חייא האלט סוף כל סוף האט ער מודה געווען אויף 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 אז מדרבנן איז ער מחויב ווייל מחויב אפילו א שבועת עשה אפילו בכופר הכל, נאך רב נחמן האט מתקן געווען, אבער על כל פנים רעדט זיך יעצט מן התורה, מה שאין כן מה שאין כן מה שאין כן רב חייא. קריגט זיך פון דעם. על כל פנים דאס איז די מחלוקת צו הילך חייב הילך פטור. יעצט קומט צוריק צו אונזער סוגיא, די גמרא האלט אינמיטן פרעגן קשיות, למאן דאמר הילך חייב למאן דאמר הילך פטור, על כל פנים זאגט די גמרא אזוי, למאן דאמר הילך פטור, לויט מאן דאמר וואס האלט אז וואס אז הילך איז פטור, לויט די שיטה פון רב ששת אז הילך איז פטור, אויף דעם פרעגט די גמרא, אמאי איצטריך קרא למעוטי קרקע משבועה, פארוואס דארף מען האבן א ספעציעלע פסוק אז מען שווערט נישט אויף קרקע? לגבי קרקע לערנט מען ארויס פון פסוק אז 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 די גמרא אין שבועות דף מ"ב עמוד ב' לערנט ארויס א כלל ופרט און כלל אויף די פסוק פון די תורה ווען די תורה פארציילט דארט אז א שומר חינם וואס טענה'ט אז די פקדון איז גע'גנב'עט געווארן שטייט אין תורה אם לא ימצא הגנב ונקרא אל הבית אל אלקים וגומר אז אלהים אז די. חזל האבן געזאגט מ'זאל ליינען אל אלהים, ביסט גערעכט. איז דהיינו אז די שומר דארף שווערן אז די חפץ איז נישט ברשותו, און די גמרא אין שבועות דף מ"ב עמוד ב' דרש'נט די גמרא אז אז מ'לערנט מ'לערנט די פסוקים לערנט מען כלל פרט וכלל, און ממילא ממעט איז וואס אז דווקא מ'שווערט נאר אויף דווקא דבר המטלטל גופו ממון, יצאו קרקעות שאינן מטלטלין, שכוח יצאו קרקעות שאינן מטלטלין און מ'שווערט נישט אויף דעם. על כל פנים איז טענה'ט די גמרא אז וואס? אז למאן דאמר הילך איז פטור, איז וואס דארף איך בכלל א מיעוט ממעט זיין קרקע פון שבועה? עס הייסט אז מען לערנט ארויס אז אין נשבעין על הקרקעות, ס'דא א כלל אין נשבעין על הקרקעות, מען שווערט נישט אויף קיין קרקע, דארט ווי דארט ווי ס'איז אינוואלווד א תביעה פון קרקע, שווערט מען נישט אויף קיין קרקע. איז דעם פרעגט די גמרא, איז אמת איז דאס א דין וואס מען לערנט ארויס פון פסוק, אבער אזוי האב איך שוין אסאך מאל געזאגט, מען דארף האבן עפעס א שטיקל גדר אין דעם, א הגדרה אין דעם, מען דארף פארשטיין וואס איז דער דין אז אין נשבעין על הקרקעות, אפשר שפעטער אביסל ארום רעדן דערפון, על כל פנים, אויף דעם זאגט די גמרא הא כל קרקע, אז איז משמע פון די, פרעגט מען א מורא'דיגע קשיא, פארשטיי נישט, הא כל קרקע הילך היא, יעדע קרקע איז א מצב פון הילך, יעדע קרקע איז מזומן איינצומאנען גלייך, ס'איז נישט ווי געלט דארף יענעם נאכלויפן, די קרקע איז מזומן גלייך איינצומאנען, איר קומט דאך אויס יעדע קרקע איז בעצם א הילך, איז אויב אזוי. וואלט געדארפט זיין פטור בשבועה סתם אזוי אלס הילך, דו לערנסט ארויס פון די פסוקים אז וואס? אז מ'דארף האבן א פסוק אז אין נשבעין על קרקעות, איך דארף נישט האבן קיין פסוק אין נשבעין על קרקעות, ווייל וואס? ווייל תיפוק ליה אז אז סייווי איז נישט שייך קיין חיוב במודה מקצת בקרקע, פארוואס? ווייל יעדעס מאל א מענטש איז, איך בין תובע 100 דאלער ווערט אין קרקע, איך בין מודה 50 דאלער אין קרקע, די 50 וואס איז מודה איז דאך א הילך, ממילא אויב אזוי אויב די אלטע הילך איז פטור, אויב די אלטע הילך איז פטור איז ממילא נישט שייך צו זיין מחיוב שבועה. מען דארף נישט האבן וואס מען דארף האבן א ספעציעלע פסוק ממעט זיין קרקע פון שבועה, אויף דעם ענטפערט די גמרא, ענטפערט די גמרא, אמר לך, האט זיך רב ששת ענטפערן צוויי תירוצים, איצטריך קרא דארף מען א פסוק, איין פאל איז היכא דחפר בה בורר שיחין ומערות, באופן וואס אין די קרקע וואס ער איז מודה אז ער איז שולדיג האט ער געגראבן אין דעם בורות שיחין ומערות, ממילא קומט אויס נישט קיין הילך ווייל דער נתבע האט מקלקל געווען און מזיק געווען די קרקע, ער געבט אים נישט צוריק קיין געפיקסטע קרקע, און ער וועט דאך דארפן יעצט צוצאלן, ער דארף אים צוצאלן צו די קרקע, און אויף דעם זאגט און ממילא קומט אויס אז וואס? אז די דארפן האבן א פסוק אז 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 ממילא אלס הילך וואלט ער נישט געווען פטור נאר וויבאלד ס'איז אן הודאה אין קרקע, נאר וויבאלד ס'איז א הודאה, יא פארשטייט זיך יעדעס מאל ס'איז בקרקע, און נאר מיט דעם נאר נאר וועגן דעם ווייל ס'איז א הודאה אין קרקע, ממילא וועגן דעם איז עס נישט מחייב שבועה. פארשטייט זיך אליינס אז די קשיא, די תירוץ אין די גמרא איז שווער מיניה וביה, פארוואס? ווייל טאמער, ווייל טאמער, טאמער, וואס איז די תירוץ? פארוואס הייסט עס נישט, פארוואס, וואס איז די תירוץ? פארוואס הייסט עס נישט קיין הילך? פארוואס הייסט עס נישט קיין הילך? ווייל דא דא א חיוב פון צאלן געלט. נו, איז אויב איז דא א חיוב פון צאלן געלט, די חיוב פון צאלן געלט איז נישט קרקע, די חיוב איז צאלן געלט. יעצט ווען ער לייקנט אויף דעם, קומט אויס די הודאה איז א הודאה אין וואס? א הודאה אין. אין מטלטלין, נישט קיין הודאה אין קרקע, און ממילא איז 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 פארוואס טאקע פארוואס טאקע דעמאלטס איז ער נישט מחיוב קיין שבועה? די גאנצע זאך פון נישט חיוב קיין שבועה איז ווייל אין נשבעין על קרקעות, אבער יעצט איז זיך יעצט יעצט ווען ער איז מודה אין ער איז זיך מודה אין כלים, יא נישט מודה אין קרקע, סאו מיניה וביה דארף מען פארשטיין וואס די תירוץ פון די גמרא איז, און מיר זעהן שפעטער איז דא אפאר מהלכים ראשונים אפצולערנען די תירוץ פון די גמרא, על כל פנים אי נמי האט די גמרא נאך א תירוץ אז מען דארף די פסוק באופן היכא דטעני כלים וקרקעות, ער האט תובע געווען פון אים כלים מיט קרקע, ביידע זאכן, והודה בכלים, און ער האט מודה געווען אין כלים, ממילא און פארשטייט זיך מען רעדט באופן ער האט מודה געווען אויף כלים נישט ווען ער האט געזאגט הילך, איז ממילא דא איז א געהעריגע מודה במקצת, און וכפר בקרקעות, אבער די כפירה איז געווען בקרקעות, איז דא קומט נישט אריין קיין הילך פארוואס ער האט נישט מודה געווען אין קרקע, אבער וויבאלד ס'דא א דין אז וואס אין נשבעין א כפירה שעבוד קרקעות, די הלכה איז אז מ'שווערט נישט סיי מ'דארף ס'דארף זיין סיי די כפירה סיי די הודאה דארף זיין אין מטלטלין, איז דא איז נוגע די דין אז אין נשבעין א כפירה שעבוד קרקעות, ווייל מצד די הודאה איז יא דא א ריכטיגע נארמאלע הודאה, ווייל למען מודה געווען אין. ער האט דאך מודה געווען אין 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 ער האט דאך מודה געווען אין כלים, און ממילא דא דארף מען האבן די דין אז אין נשבעין א כפירה שעבוד קרקעות. זאגט די גמרא תא שמע, ברענגט די גמרא נאך א ראיה, תנא האט געלערנט, תנא רמי בר חמא, רמי בר חמא האט געלערנט, ארבעה שומרים, די פיר שומרים וואס יעדער איינער פון די פיר שומרים וואס אונז ווייסט מען שומר חינם השואל נושא שכר והשוכר, איז דא אופנים וואס זענען פטור, שומר חינם איז פטור כל זמן ער האט נישט פושע געווען, דאס הייסט ער איז פטור אויף גניבה און אבידה, שומר שכר איז פטור ווען ער טענה'ט אז וואס? אז ס'איז געשען א אונס, ווייל א גנאי ואבידה איז א מחויב, און א שואל איז פטור ווען ס'איז מתה מחמת מלאכה. איז על כל פנים איז די ארבעה שומרים וואס וואס זיי ווערן פטור ווען זיי טענה'ן א טענת פטור, צריכה כפירה במקצת והודאה במקצת. אין אנדערע ווערטער, אז די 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 אז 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 ווען בית דין איז משביע בית דין משביע די שומר אז די בהמה ווען די בית ווען בית דין משביע די שומר אז די בהמה איז נישט ברשותו איז דארף זיין דארף דארף ער האבן א כפירה במקצת און הודאה במקצת נאר באופן זה קען בית דין משביע זיין א שבועה דאס האט מען געהאט אין מסכת בבא קמא האט מען עס געהאט אין סוף מסכת בבא קמא דף ק"ז אז אז אין די פרשה פון שומרים דארט שטייט די פסוק כי הוא זה, און כי הוא זה דארט לערנט מען ארויס די חיוב שבועה פון מודים במקצת, איז איז דא איין מאן דאמר וואס זאגט אז עירוב פרשיות, די תורה האט דא אריינגעמישט אין די פרשה א פסוק וואס באלאנגט נישט במקומה, ווייל ווייל די מאן דאמר פארשטייט אז ס'קומט נישט אריין ביי שומרים אז שומרים זאל זיין א חיוב שבועה, פארוואס זאל שומרים זיין dependent אין מודים במקצת, איך מיין די מאן דאמר פארשטייט אז אז ביי שומר. איז איז וויבאלד שוין האבן געשמועסט שומר איז א זאך וואס איז א הסכם, ס'איז נישט קיין זאך וואס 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 ס'איז א זאך וואס איז געבויט אויף א הסכם צוויי מענטשן אז איך נעם פון דיך דיין חפץ און איך היט אפ, קען מען זייער גוט פארשטיין אז איך האב די רעכט צו פאדערן אז ווען דו טענה'סט א טענה וואס דו ווילסט דיך פטר'ן איז בין איך האב איך א רעכט עס צו פאדערן מיט א שבועה, איך וויל עס מיט א שבועה, איך וויל זעהן אז דו זאגסט מיט א ערנסטקייט און ס'איז מיר נישט גענוג סתם דו זאגסט מיר אז דו ביסט פטור, ממילא דארף נישט זיין דווקא באופן פון מודה במקצת דעמאלטס איז דא חיוב שבועה. איז כוכב די כי זה באלאנגט נישט דא, ס'באלאנגט בעצם ביי די ביי סתם א פרשה פון מודה במקצת אבער ס'באלאנגט נישט בעצם צו שומרים. אבער די שיטה פון רמי בר חמא איז נישט געווען אזוי, רמי בר חמא האט געהאלטן אוודאי ביי יעדע הלוואה דארף אויך זיין מודה במקצת צו קענען זיין מחויב שבועה, אבער ביי שומרים כדי צו קענען מחייב זיין א שבועה דארף עס דארף עס זיין א כפירה במקצת און א הודאה במקצת, און נאר באופן וואס ס'איז דא א כפירה במקצת און א הודאה במקצת איז איז נאר באופן זה איז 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 נאר באופן זה קען בית דין משביע זיין א שבועת השומרים אז די בהמה איז נישט איז נישט ברשותם, דהיינו, דהיינו אז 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 וואס וואס איז די אופן למשל, א רגע לאמיר אויספירן די לשון ה לשון הברייתא רמי בר חמא, און ווער זענען די פיר שומרים, שומר חינם, שואל השכיר והשוכר, איז על כל פנים איז איז קומט אויס אזוי אז וויבאלד מען דארף האבן א כפירה במקצת און א הודאה במקצת, און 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 בכלל מען רעדט דאך יעצט אויף די בהמות מ'איז יעצט דן צו עס חייב צו עס פטור, קומט אויס אז די שבועת השומרים זאגט רש"י איז נאר באופן לויט דעם מאן דאמר ווען דער מפקד טענה'ט אז ער האט געגעבן פאר די שומר דריי בהמות צו היטן און ער מאנט ער זאל אים צוריק געבן די בהמות און אויף איין בהמה איז דער נפקד מודה דאס איז די הודאה במקצת און אויף איין בהמה די צווייטע בהמה טענה'ט דער נפקד לא היו דברים מעולם אדער האט ער שוין צוריק געגעבן דאס איז די כפירה במקצת און אויף דעם און אויף דעם שווערט ער שבועת מודים במקצת און אויף די דריטע בהמה וואס די שומר טענה'ט ס'איז גע'גנב'ט געווארן, אויף דעם דעם דארף ער שווערן שבועת השומרים אז אינו ברשותו, על כל פנים דעם מאן דאמר האלט אז די שבועת השומרים איז נאר דא ווען ס'איז דא א שבועת מודים במקצת, און ממילא די איינציגסטע אופן איז שייך אין די מעשה פון די דריי פרות, און ממילא טענה'ט די גמרא, היכי דמי, לאו דאמר ליה הילך, לכאורה רעדט מען דא באופן וואס די שומר איז מודה אין די ערשטע בהמה וואס וואס האבן געזאגט אז איין בהמה איז א מודה, און די בהמה איז דא און ער איז מודה אין די בהמה, ממילא די מפקיד קען עס גיין גלייך נעמען די בהמה, איז לכאורה ביי אזוי דאך עס הילך, און וויבאלד די תורה איז מחייב א שומר צו שווערן א שבועת מודים במקצת, זעהט מען אים האלט אז חי הילך איז חייב, ווען נישט ווען אדם האלט אז הילך איז פטור, ענטפערט מיר לא, ס'נישט קיין ראיה, מ'רעדט דא בעצם אז מ'רעדט ס'איז נישט קיין נישט קיין ראיה אז וואס, מ'רעדט נישט דא באופן וואס די בהמה געפינט זיך ביי אים, ממילא אויב אזוי איז די רגע וואס ער זאגט אז ער איז מודה קומט דאך אויס אז איז דא א הילך, וואלט אזוי געווען א ראיה אז וואס, אז ביי מודה אז א הילך איז איז אז א הילך איז איז יא מחויב אלס מודה במקצת און א הילך איז נישט פטור, און מ'רעדט דא דאמר ליה די מפקיד זאגט פאר די שומר אזוי, שלש פרות מסרתי לך ומתו כולהו. איך האב דיך איבערגעגעבן דריי קיען, און אלע דריי קיען זענען געשטארבן, זענען נישט דא, זענען שוין געשטארבן. נאר ער זאגט, אלע זענען דריי פרות זענען געשטארבן בפשיעה, און דארפסט מיך אלעס באצאלן. ואמר ליה, ער זאגט אזוי, חדא לא היו דברים מעולם, איינס הייבט זיך נישט אן, וחדא און איינס מתה באונס, איז געשטארבן באונס, און ממילא, און אויף דעם וויל איך טאקע שווערן שבועת השומרים, איז טאקע געשען א אונס. וחדא און איינס מתה בפשיעה. דבעינא שלמך דארף ער טאקע באצאלן. יעצט קומט אויס אז דער וואס איז מודה איז ער נישט מודה אז די בהמה וואס ער האט יעצט ביי זיך איז בין איך מודה צו דעם ווייל די בהמה איז שוין געשטארבן און ער מודה אז ס'איז געשטארבן בפשיעה איז ער דארף באצאלן און אויף דעם איז ער נישט קיין הילך און ממילא איז וועגן דעם איז שייך ס'איז דא א שבועת מודים במקצת ווייל נישט קיין ראיה פון דעם אז הילך איז חייב ס'קען זיין לעולם הילך איז פטור נאר דא רעדט מען באופן וואס ס'איז נישט דא קיין הילך. על כל פנים עד כאן איז די גמרא דן געווען אין די רב חייא בתרייתא, רב חייא בתרייתא איז געווען די רב חייא וואס האט אונז געזאגט די דין פון הילך אז הילך איז פטור הילך איז חייב נישט ווי רב ששת וואס האלט אז הילך איז פטור. יעצט גייט די גמרא צוריק צו די ערשטע רב חייא וואס האבן געהאט וואס די גמרא האט שוין אפגעשלאגן אז רב חייא קומט נישט פון אונזער משנה אז די תנא תונא קומט נישט אז רב חייא האט געזאגט א דין די גמרא האט געוואלט זאגן אז רב חיא'ס דין איז געבויט אויף אונזער משנה אבער יעצט גייט די גמרא צוריק צו די עצם דין פון רב חייא וואס האט רב חייא געזאגט? רב חייא האט געזאגט אז וואס? לאמיר איבערגיין, אז אויב ס'דא א אז דא א מענטש וואס קומט צו זיין חבר זאגט אים, ביסט מיר שולדיג 100 דאלער, און דער חבר זאגט לא היו דברים מעולם, ס'הייבט זיך נישט אן, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, אבער למעשה עדים קומען מעיד זיין. זיין אז ס'איז אמת האלב פון די טענה וואס די תובע זאגט, נישט אז ס'איז נישט אמת די אנדערע האלב זיי ווייסן נישט, אבער זיי ווייסן אז לפחות איז שולדיג פופציג דאלער. אויף דעם האט רבי חייא געזאגט אז אז לכאורה וואלט מען געזאגט אז וואס? אז מן התורה ווייסט מען דאך אז וואס? אז די שבועה אז שבועה אז דער נתבע דער נתבע דארף נאר שווערן ווען ער איז מודה, מודה מקצת, אבער כופר הכל מן התורה איז פטור מן השבועה. שפעטער ר' נחמן האט מתקן געווען א שבועת הסת אז ער זאל יא שווערן, יא. אבער על כל פנים בעצם איז איז מן התורה איז א כופר הכל פטור פון א שבועה און א מודה מקצת איז חייב בשבועה, יא. אזוי ווי אונז האבן געזען אין די גמרא, די גמרא האט מסביר געווען די היגיון פון דעם, פארוואס וואס די חילוק פון מודה מקצת כופר הכל, די גמרא האט מסביר געווען בשם רבה, על כל פנים, but למעשה, למעשה איז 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 באופן זה, ער בעצם איז איז א כופר, ער הכל, ער לייקנט אפ די גאנצע 100 דאלער, סך הכל פארוואס דארף ער צאלן 50, ווייל עדים זענען קומען מעיד זיין צאלן 50, איז אויבן אויף וואלט נישט געווען דא די חיוב פון שבועת מודה מקצת, אויף דעם האט רבי חייא געלערנט פון קל וחומר, די גמרא האט זיך געמוטשעט וואס די קל וחומר איז, ווי די גמרא בלייבט די קל וחומר איז פון הצד השווה, און רבי חייא לערנט למעשה אפ קל וחומר אז וואס? אז פונקט ווי פיו ווען ער איז מודה, ווען ער איז מודה במקצת אויף א חלק פון די תביעה, די חלק פון די תביעה פון די תובע, איז עס מחייב שבועה אויף די איבריגע, אזוי אויך ווען עדים זענען אים מחייב שבועה, איז ער מחייב, עדים זענען אים מחייב, עדים זענען אים מחייב אויף א מקצת פון די תביעה, איז ער מחויב צו שווערן אויף די איבריגע, אזוי האט מען געהאט אין די גמרא, יא? שוין, על כל פנים, איז זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אז, איז דאס איז געווען די דין פון רב חייא. דאס איז געווען רב חייא קמייתא. יעצט זאגט די גמרא תא שמע, תנא אונז האבן געלערנט, תנא אבוה דרבי אפטוריקא, דער טאטע פון רבי אפטוריקא האט געלערנט, יא אפטוריקא איז געווען א תנא, ווערט געברענגט עטליכע פלעצער אין שס, און איך ווייס טאקע נישט אויס ארטסקרול האט ארויסגעגעבן א שיינע מבוא, אזא בלויע שיינע מבוא, איז איך האב אפאר נעמען וואס איך האב שוין געטראפן האבן אויסגעלאזט, איינער פון די נעמען איז אפטוריקא, איך האב נישט קיין פארוואס שרייבן נישט ווער אפטוריקא איז, ווערט דערמאנט אפאר מאל אין די גמרא, על כל פנים. וואס? כ'האב געדענקט, ניין כ'האב געזעצן מיט איינער פון ארטסקרול, כ'האב געזעצן אפאר חדשים צוריק, כ'מיין א חודש צוריק, און, נישט חודש, אפאר וואכן צוריק איז געווען, און כ'האב געהאט אין מיין קאפ, כ'האב אפאר זאכן וואס מ'מוז פרעגן, אבער כ'האב נישט געדענקט דעמאלטס בשעת מעשה, היינט צופרי כ'האב געלערנט, כ'האב געקוקט, כ'האב געקוקט נאכאמאל וואס זיי שרייבן אויף אפטוריקא, גארנישט געשריבן, אבער קוקסט אריין סדר הדורות, שטייט געשריבן וויפיל מאל ווערט דערמאנט אין שס, כ'ווייס נישט, כ'האב שוין אפאר אזעלכע זאכן געטראפן וואס זיי האבן פארפעלט, כ'ווייס נישט פארוואס. זיי ווייסן נישט וואו אים צו לייגן. ניין, זיי לייגן דארט אלע בית לייגן זיי, זיי לייגן. כ'ווייס נישט וואס פשט. על כל פנים איז למעשה איז איז משה קען זיך שוין האלטן די. על כל פנים איז די איז די איז די אפטוריקא זאגט איז זאג מיר אזוי תנא אבוה דרבי אפטוריקא די טאטע פון רבי אפטוריקא יא אסאך מאל זעט מען אין שס אבוה דשמואל יא די ראשונים זאגן אז די זון די זון די זון אסאך מאל זעט אסאך מאל דא ווען די. ווען די טאטע איז זייער גרויס און די זון איז די זון איז נישט אזוי גרויס ווי די טאטע, איז אסאך מאל דא די זון די זון איז זייער די זון איז אזוי גרויס אז אז די חשיבות פון די טאטע איז נישט אזוי ווייט אז די טאטע אליינס, הגם די טאטע קען זיין זייער חשוב, אבוה דשמואל איז געווען זייער חשוב, און ווערט דערמאנט אסאך פלעצער אין שס אסאך מימרות פון אבוה דשמואל, אבער למעשה זיין זון שמואל איז געווען אזוי גרויס אז זיין חשיבות וואס האט זיך בארימט איז געווען אסאך מער אז ער איז די טאטע פון שמואל, יא, אמת איז אז די זאך פון אבוה דשמואל און אבוה דרבי אפטוריקא דאס איז א. א מיטל מזרח'דיגע זאך, דאס איז אין מיטל מזרח אזוי ווערט אנגערופן נעמען, יא, מען הייסט אבא דוד, איך בין די טאטע פון דוד, יא, איך בין די טאטע פון דוד, און דאס הייסט אבוה דרבי אפטוריקא, דאס איז די וועג זיי רופן דאס נאר פשוט אין אראמיש איבערגעטייטשט, אזוי אין אראביש, אזוי מיין איך. על כל פנים איז תא שמע תנא אבוה דרבי אפטוריקא לדרבי חייא קמייתא. די אבוה דרבי אפטוריקא האט געלערנט, איז דא איז דא ברענגט די גמרא אז. אז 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 די טאטע פון רבי אפטוריקא האט געלערנט עפעס וואס איז לכאורה קעגן רבי חייא קמייתא אז וואס? ווייל ער האט געלערנט אין א ברייתא אזוי מנה לי בידך והלה אומר אין לך בידי כלום והעדים מעידין אותו שיש בידו חמשה זוז בקיצור ממש גענוי די מעשה פון רבי אפטוריקא פון רבי חייא קמייתא יכול ישבע על השאר וואלט איך געקענט מיינען ער דארף שווערן שבועת מודה מקצת אויף די איבריגע אפילו ער האט נישט מודה געווען אבער די עדים האבן למעשה געזאגט אז ער דארף צאלן 50 תלמוד לומר שטייט אין פסוק על כל אבידה אשר יאמר כי היא זה איז די תורה זאגט אז וואס? אז נאר ווען ער זאגט דאס איז ער חייב, אבער משמע סתם אזוי ווען ער זאגט נישט דאס נאר וואס דען ער איז א כופר, איז דעמאלטס איז ער פטור, איז פון דעם לערנט מען אפ על הודאת פיו אתה מחייב, אויב קענסטו מחייב זיין א שבועת מודה מקצת אויף הודאת פיו, ואי אתה מחייב על הודאת עדים, איז על כל פנים זעט מען פון דעם זעט מען קלאר די ברייתא האט א ילפותא, די ברייתא לערנט קלאר ארויס, מ'מוז שוין אריינגיין אין די ילפותא, די ברייתא האט א ילפותא, מ'לערנט קלאר ארויס, ממש בפירוש נישט ווי רבי חייא קמייתא, אז וואס אז די דין פון. דא דין פון שבועת מודה מקצת איז נאר ביי הודאת פיו נישט ביי הודאת עדים. אמת איז, און ממילא פרעגט די גמרא א קשיא אויף רבי חייא, און די אמת איז אז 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 תוס' שטעלט זיך שוין אז לכאורה. תוס' וועלט שוין אז די גמרא פריער ווען רב חייא האט געזאגט די הלכה איז אונזער גירסא אין די גמרא איז אז תני רב חייא, רב חייא האט געלערנט אז עס קומט אויס רב חייא האט געלערנט א ברייתא, סתם אזוי שווער שווער וואס די גמרא'ס קשיא, ער לערנט א ברייתא ער לערנט א ברייתא, קיצור צוויי ברייתות דינגט זיך ארום וואס די גמרא'ס קשיא בכלל, תוס' זאגט דא זענען גורס פריער אמר רב חייא און טאקע לויט דעם איז איז טאקע נישט שווער די קשיא, און תוס' זאגט אפילו מ'וועט יא גורס זיין איז די כוונה פון די גמרא וויל מען ענטפערן קומט די גמרא ענטפערט ענטפערט די גמרא וואס זאגט מתניתין קרמית דו פרעגסט קשיא פון ברייתות דרב חייא פרעגט א קשיא פון ברייתות צו סותר זיין די ווערטער פון רב חייא רב חייא תנא ופליג רב חייא האט א דין ווי א תנא ופליג ס'טייטש אזוי טייטש רב חייא איז דאך איז דאך די תקופה פון אריבערגיין פון די תנאים און אמוראים יא רב חייא איז דאך איז דאך א תלמיד פון רבינו הקדוש און נאך א חלק פון די העלפערס פון רבינו הקדוש אין אוועקשטעלן די משניות און אליינס ער חייא איז דאך איינער פון די גרויסע מסדרי התוספתא, פון אלע זאכן וואס זענען געבליבן אינדרויסן פון משניות, תוספתא מיינט תוספת צו די משניות, אזוי ווי תוספות איז תוספת צו רש"י, צו תוספת צו די גמרא, על כל פנים איז איז אין די גמרא האט כמה מקומות נידונים אויף די מענטשן וואס זענען געלעבט אין די אריבערגאנג וויאזוי מען קוקט זיי אן, יא אסאך מאל אונז אליינס קען מען די נידונים, געוויסע מענטשן געוויסע גדולים וואס האבן געלעבט אין צייטן פון אריבערגאנג וויאזוי מען קוקט זיי אן, צו וועלכע תקופה צו וועלכע תקופה האבן זיי נאך א שייכות, ס'איז דא געוויסע גדולים וואס האבן געלעבט אין עס נאך די מלחמה אבער מ'ווייסט. עכט זענען זיי גדולים פון פאר די מלחמה, זיי זענען נישט גדולים פון נאך די מלחמה איז דא, אזוי איז עס, נאך די מלחמה איז א זאך, יעדעס מאל, יעדע אריבערגאנג, יעדע ריזיגע טויש אין כלל ישראל, איז א נייע תקופה, יעצט מען זאגט אייביג ברוך השם די אייבערשטער האט אונז איבערגעלאזט נאך אפאר גדולים פון פאר די מלחמה, וואס הייסט פון פאר, יא, ס'איז דא אזא זאך, סאו דאס מיינט בעצם תנא ופליג איז בעצם א שאלה אויף געוויסע מענטשן וואס האבן געלעבט אין די אריבערגאנג, איז למשל אויף רב זאגט די גמרא רב תנא ופליג, אויף רבי יוחנן תוס' תוס' צוויי צדדים צו רבי יוחנן איז תנא ופליג, און ווייל רבי יוחנן איז למעשה יונגער און רבי יוחנן איז די שאלה וויאזוי מען קוקט אן רבי יוחנן, און דאס איז די זאך, דאס איז לכאורה די נידון דא אין די גמרא, גמרא זאגט רב חייא, רב חייא איז תנא ופליג, רב חייא איז נאך פון די דור המעפילים ווי מ'זאגט אזוי, ווי נאך די דור פון די פריערדיגע, ער נאך פון די פריערדיגע ממילא אויב אזוי איז ער קען זיך דינגען, און תוס' רעדט אויס, הגם למעשה רב חייא האט געזאגט לויט די גירסא וואס מ'האט געהאט פריער רב חייא האט דאך רב חייא דאך שטייט דאך אין די ברייתא, איז רב חייא ברענגט א ברייתא, זאגט תוס' אז יש לומר דהכי קאמר אז אפילו לא הוה ברייתא תנא ופליג, אין אנדערע ווערטער תוס' זאגט אז די גמרא וויל דיר דאס דא מודיע זיין, גמרא קען באשטיין דורך מודיע צו זיין דא די ידיעה. אז רב חייא תנא ופליג, אז דעם זאגט די גמרא, וויאזוי טוט עס די גמרא? דארף פרעגן א סתירה, זאגט תוס' הגם לכאורה איז נישט קיין סתירה, נאר מיינט צו זאגן אפילו ווען רב חייא וואלט נישט געלערנט אין א ברייתא, רב חייא אליינס איז שוין נחשבת ווי א תנא ממילא קען ער זיך קריגן. ס'איז כדאי אבער צוצוברענגען זיך שוין געהערט כמה פעמים וואס וואס רב חיים בריסקער זאגט אז רב חיים בריסקער זאגט אז רב חיים רב חנן וואסער ברענגט שוין רב חיים בריסקער אז די אמת איז די חילוק פון תנאים און אמוראים יא איז איז וואס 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 מין הלכה איז דאס אז מ'קען זיך נישט דינגען מיט א תנא? וואס הלכה מ'קען זיך נישט דינגען מיט א תנא? וואס הייסט מ'קען זיך נישט דינגען מיט א תנא? אלס וועלכע הלכה קען מען זיך נישט דינגען מיט א תנא? וועלכע הלכה איז דאס? יא? איז א איז אויף דעם זאגט ר' חיים בריסקער מ'קען זיך טאקע דינגען מיט א תנא, ווער זאגט מ'קען זיך נישט דינגען מיט א תנא? נאר וואס דען פרוביר זיך צו דינגען, פרוביר זיך צו דינגען מיט א תנא, אז די פשט איז אז שוין אסאך מאל געשמועסט אז מ'קען וואס דו קענסט זיך דינגען מיט די ראשונים, פרוביר זיך צו דינגען מיט זיי, על כל פנים יעדער מ'האט פארשטאנען אז ביז צוקומען אז די רוחב בינתו פון די פריערדיגע דור איז אזוי גרויס אז אונז זעמיר אזוי ווייט פון דעם אז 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 ס'נישט פשט ווייל מ'קען זיך נישט בעצם דינגען נאר אין הכי נמי, אז דו וועסט זיך דינגען, לאמיר זען, פרוביר זיך צו דינגען, אז אז זיך קענען דינגען, אז זיך טאקע קענען דינגען. אגב, און זאגט די גמרא, פרעגט מען א קשיא, והא קרא קאמר, בסדר, זאגסט אז וואס, אז רב חייא קען זיך דינגען, סיי ווי מען זעט אין תוס' אז ער אליינס ברענגט א ברייתא, און סיי רב חייא אליינס איז א תנא און ער קען זיך דינגען. אבער פרעגט די גמרא, והא קרא קאמר, למעשה די ברייתא לערנט זיך אויס פון א פסוק, וואס וועט רב חייא ענטפערן אויף די פסוק? איז ענטפערט די גמרא, אז רב חייא האלט אז די כוונה פון די פסוק איז נישט ממעט צו זיין עדים פון שבועת מודה במקצת, נאר דען, ההוא למודה במקצת תנא, די עצם פסוק דארף איך האבן די עצם לימוד אז מודה במקצת איז א תנא מחויב שבועה, פון דעם קען מען לערנען א קל וחומר אז עדים זענען אויך מחויב חייב שבועה זענען מודה במקצת תנא, אז ממילא האסטו נישט אין פסוק א מיעוט אויף שבועת העדים, איך דארף האבן די עצם דין אז ס'איז דא א חיוב שבועה מודה במקצת. פרעגט די גמרא, נו אויב אזוי. וואס האט רבי אבהו דער וואס דער טאטע פון רבי אפטוריקא וואס ער ענטפערן יא איז ווי ווי ווייסט די ברייתא וואס דער טאטע פון רבי אפטוריקא ברענגט אז פון די פסוק איז לערנט מען אויס ביידע זאכן סיי צו מחייב זיין שבועה מודה במקצת און סיי צו פטר'ן שבועה בהעדאת עדים אפשר באמת טאקע ווי רבי חייא זאגט אז באמת די גאנצע פסוק קומט נאר צו זאגן די עצם חיוב שבועה פון מודה במקצת און חוץ דעם לערנט מען אויס א קל וחומר אז וואס העדאת עדים מחייב ענטפערט די גמרא אויף דיר תורה אמר לך דיך ענטפערן כתיב הוא וכתיב זה. שטייט צוויי ווערטער, שטייט הוא און זה. ממילא איז חד, ביידע זענען איבריג, איז חד למודה במקצת תנא, איינס נוצט מען פאר מודה במקצת תנא אז מ'איז חייב בהעדאת פיו, וחד און איין דרשה נוצט מען להעדאת עדים דפטור. פרעגט די גמרא ואידך רב חייא וואס וועט רב חייא ענטפערן לערנען פון די צוויי ווערטער? יא, אסאך מאל די גמרא מאכט זיך נישט וויסן אסאך מאל מאכט זיך יא וויסן די גמרא האט געזאגט די אמת איז אז די סוגיא איז אויך ביים בבא מציעא, ר' נפתלי האט געפרעגט ביז ווען, אבער עס איז נישט אזוי פשוט ביז ווען, ס'איז שוין דא נוסחאות ביז ווען. אסאך אסאך סוגיות איז ממש פון די לשון הגמרא אסאך מאל ממש נראה אז מ'זעט קלאר אז ס'איז נישט אז ס'איז נישט די גמרא ס'איז נישט די גמרא ס'איז נישט די גמרא און ס'איז און ס'איז ס'איז די סבוראים אדער די גאונים. גאונים ווי די ראשונים זאגן, זייער אסאך סוגיות אנפאנג בבא מציעא זעט זיך זייער שטארק אזוי, און מיר האבן געזען טאקע דער ריטב"א זאגט והרבה יש, יא דארט שטייט, דארט אין אנדערע מסכתות איז דא אפאר בלעטער און רוב מאל בעיקר די אנפאנג בלעטער, אבער די ראשונים זאגן בבא מציעא איז הרבה דא גמרות אין בבא מציעא וואס איז וואס איז וואס איז געמישט. יא עס איז געמישט, יא עס איז געמישט, און כנראה, איך מיין אז די סיבה דערפאר איז פארוואס בבא מציעא, איך זאג סתם א השערה בעלמא סתם אויפגעמאכט אויפן פלאץ, איך האב נישט קיין אהנונג צו עס איז אמת, באט פארוואס פונקט בבא מציעא, ווייל איך מיין בבא מציעא האט מען געלערנט די מערסטע, בבא מציעא איז די ווער האט נישט געלערנט בבא מציעא, שנים אוחזין בטלית, יעדע אינגל קען שנים אוחזין בטלית, מיר האבן אסאך געשריבן אין די זייט הגהות, ס'איז אריינגעפאלן אסאך הגהות, ס'איז אריינגעפאלן אין די גמרות, אין די כתבי ידות, און אזוי איז געבליבן, יא, ס'איז אנדערש סתם א, ס'איז נישט אזוי ווי יעדע מסכתא וואס מ'האט נישט געלערנט אזא סדר, האט מען געלערנט זייער אסאך, און מ'האט געלערנט זייער אסאך, געשעט עס אז דעמאלטס איז דא מער, מיר האבן דא אזויפיל חידושים אויף בבא מציעא, יא, וואס איז דא חידושים בבא מציעא, איז בבא מציעא איז א מסכתא וואס יעדער איינער וואס יעדער האט געלערנט, על כל פנים. איז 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 צוריק צו די גמרא, זאגט די גמרא אז וואס האט ער טוהן, וואס האט ער טוהן מיט די פסוק, וואס האט ער טוהן מיט די פסוק, איז אויף דעם זאגט די גמרא אז אז אבוה דרב תורא קאמר לך, האט ער געזאגט אזוי, די גמרא ואידך, וואס האט רב חייא טוהן מיט די צוויי ווערטער, ענטפערט די גמרא חד מודה מקצת הטענה וחד למודה ממין הטענה, אז איין פסוק טאקע לערנט ער אפ די עצם דין אז מודה מקצת הודאת פיו איז מחייב, פון דעם לערנט ער ארויס א קל וחומר הוא הדין הודאת עדים, וחד, און די אנדערע פסוק דארף ער האבן אויף די דין אז זיי זיין מודה ממין הטענה אז וואס? אז כדי צו מחייב זיין שבועת מודה מקצת דארף די הודאה זיין אין די זעלבע מין פון די כפירה, אבער למשל אויב למשל האט אים תובע געווען חיטים, און האט אים שוין געהאט דאס אין בבא קמא אין די דריטע פרק, אויב האט אים תובע געווען חיטים און ער האט אים ער האט אים געמאנט ביסט מיר שולדיג חיטים און ער האט אים מודה געווען אבער נישט אין חיטים, ער האט מודה געווען אין שעורים, יא, איז טענה בחיטים והודה בשעורים פטור, איז ער פטור פון שווערן, ווייל אין אנדערע ווערטער די עומק דערפון וועט זיין, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, אז וויבאלד די פשט אייביג איז אז די הודאה אין די מקצת פון דיין תביעה איז שאפט א רגליים לדבר אויף די גאנצע תביעה, אויף דעם איז דא א צד צו זאגן אז נאר אז ס'דארף האבן עפעס א קאנעקשאן, עפעס א רילעישאנשיפ צו דיין תביעה, וויפיל דיין תביעה איז גאר אויף א אנדערע זאך, דאס אז איך בין מודה אויף אנדערע זאכן וואס האבן נישט קיין קאנעקשאן, קען זיין דאס שאפט נישט קיין רגליים לדבר. על כל פנים דאס איז זיין די עומק לויט דעם מאן דאמר וואס לערנט ארויס פון פסוק, אבער על כל פנים איז זאגט ער דאס איז דאס איז צוויי זאכן וואס לערנט ארויס פון פסוק, כ'מיין ער האט נישט קיין מיעוט פון פסוק איז הודאת עדים נישט דא קיין מודה מקצת, הודאת עדים קען ער ווייטער אפלערנען קל וחומר אזוי ווי רבי חייא קמייתא לערנט אפ. זאגט די גמרא ואידך, און וואס האט געטון דער טאטע פון די רב תוריקע די ברייתא וואס ער ברענגט, ענטפערט די גמרא, ער האלט מודה ממין הטענה לית ליה, ער האלט נישט בכלל, ער האלט, ער האלט, די טענה פון די ברייתא האלט נישט בכלל אז מען דארף האבן הודאה ממין הטענה, ער האלט אז סיי וואסערע הודאה איז מחייב שבועת מודה מקצת, וסבר ער האלט כרבי גמליאל, אזוי ווי די שיטה פון רבי גמליאל תנן האט געלערנט אין משנה שבועות דף ל"ח עמוד ב', טענה בחיטין והודה לו בשעורים, פטור איז ער פטור ורבי גמליאל חייב, און אין הכי נמי דאס ער גייט טאקע גיין ווי די שיטה פון רבי גמליאל, מילא האט ער איבריגע פסוק, וואס טוט ער מיט די פסוק אז די פסוק איז ממעט, די פסוק איז ממעט וואס? די פסוק איז ממעט וואס? די פסוק איז ממעט וואס? די פסוק איז ממעט אז הודאת עדים איז נישט דא די חיוב פון מודה מקצת, אקעגן רב חייא קמייתא. ברענגט די גמרא א מעשה ווי אזוי מ'האט גע'פסק'נט די הלכה, ווי די ראשונים פון דעם נעמען טאקע ארויס אז די הלכה איז רב חייא קמייתא, מ'האט גע'פסק'נט די הלכה אזוי ווי רב חייא. די גמרא אזוי, ההוא ארעא, ס'איז געווען דער פאסטוך, דהוו מסרי ליה כל יום חיותא בסהדי, מ'פלעגט, די בני העיר פלעגן אים יעדן טאג איבערגעבן זייערע בהמות אין פראנט פון עדים, יא, פלעגט מען געבן די בהמות אין פראנט פון עדים, כדי אז, וואס די הלכה איז אז אויב מ'געבט אים עס איבער אין פראנט פון עדים, דעמאלטס איז ער מחויב צוריקצוגעבן צוריקצוגעבן די בהמות אין פראנט פון עדים, ווייל אויב נישט, אויב מ'האט זיך נישט אויסגענומען אויף וואס אז ער גייט אז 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 אויב מ'האט זיך נישט אויסגענומען בפירוש אז ער דארף צוריקגעבן אין פראנט פון עדים, קען ער טענה'ן אז כ'האב שוין צוריקגעגעבן די בהמה. ווייל המלווה את חברו איז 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 על כל פנים איז דער מענטש, אנטשולדיגט. דער מענטש פלעגט מען פלעגט מען אים איבערגעבן, די בני העיר פלעגן איבערגעבן אין פראנט פון עדים, און אים געזאגט אז, און אים צוגעלייגט און געזאגט, ווייל אויב מען זאגט נישט אפילו המלווה את חברו בעדים אין צריך לפרעה בעדים זאגט תוס', אבער מען האט אים געזאגט בפירוש, קיצור מען האט אים נישט געטראסט, געווען א סוחר, מען האט קוק, נאר די די ווען האט עס הייסן אז עס איז צוריק געגעבן וואס דו האסט גענומען פון אונז, מען האט אים געצאלט פאר די סערוויסעס וואס ער פלעגט פאשענען די בהמות, איז נאר באופן וואס דו געבסט עס צוריק מיט עדים, און ווילאנג דו געבסט עס צוריק מיט עדים הייסט נישט האסט צוריק געגעבן, וועסט נישט קענען טענה'ן איך האב עס צוריק געגעבן, ניין ניין, דו האסט עס צוריק געגעבן מיט עדים, יא, דאס איז די מעשה, ההוא ארעא געווען דער פאסטוך דהוו מסרי ליה כל יומא חיותא בסהדי, איז יומא חד מסרי ליה בלא סהדי, ס'האט זיך געמאכט איין טאג, מ'האט איבערגעגעבן די בהמות נישט אין פראנט פון עדים, מ'האט אים נישט איבערגעגעבן אין פראנט פון עדים, פארשטייט זיך היינט קען ער זאגן ער האט עס צוריק געגעבן און קענסט אים קענסט גארנישט טון מיט אים, ווייל וואס ווייל ער ווייל ער ווייל ער דארף זיך נישט צוריק געבן מיט קיין עדים, און דאס איז טאקע געווען לסוף. סוף פון די טאג, יא, וואס סוף פון די טאג, אמר להו, האט דער פאסטוך געזאגט, לא היו דברים מעולם, פשוט הייבט זיך שוין לדם, עס הייסט, אין אנדערע ווערטער, היינט האב איך בכלל נישט באקומען פון ענק בהמות לשמירה, נישט איך האב צוריק געגעבן אן קיין עדים, איך האב נישט באקומען בכלל קיין בהמות פון ענק, ברענג מיר א ראיה איך האב באקומען פון ענק בהמה. בקיצור, ער איז א כופר הכל, א פשוט'ער כופר הכל. אתו סהדי, זענען געקומען עדות, אסהידו ביה, איז זיי מעיד געווען, דאכל תרתי מינייהו. בקיצור, ס'איז געווען עדות האבן יא געזען, מ'האט טאקע נישט איבערגעגעבן פון אפענע עדות, אבער ס'איז געווען עדות האבן קלאר געזען ווי ער האט געעסן צוויי פון די בהמות פון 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 וואס די מענטשן וואס פון די מענטשן וואס אקיוזן אים אז ער האט גענומען זייער בהמות. אין אנדערע ווערטער. צוויי בהמות? ווי ווייסטו וועלכע זיי האבן געגעסן? זיי האבן געוואוסט, וואס איז א קשיא? מ'האט געהאט א טעג, מ'האט געוואוסט קלאר, מ'האט געוואוסט קלאר זיי האבן געגעסן, יא, און למעשה. זיי האבן נישט מעיד געווען אז זיי געגעסן אלע בהמות, זיי האבן מעיד געווען אז וואס אויף א חלק פון דעם איז אמת, איז דאס איז בעצם ממש די מעשה פון רב חייא, אז דא א כופר הכל און ס'קומען צוויי עדים וואס זענען מעיד אז וואס אז ער איז שולדיג א מקצת אין דעם. דאס איז די מעשה. יא. זאגט די גמרא אמר רב זירא, האט רב זירא, און ס'הייסט תרתי מינייהו, תרתי מינייהו. אמר רב זירא, האט רב זירא געזאגט, אם איתא לרב חייא קמייתא, אויב די הלכה איז ווי די ערשטע דין פון רב חייא אז וואס? אז העדאת עדים אויף מקצת הטענה איז מחייב דנתבע שבועת מודים במקצת, איז משתבע אשארא, דארף יעצט דער פאסטוך שווערן אויף די איבעריגע אז ער האט נישט באקומען מער ווי צוויי בהמות וואס ער האט געגעסן, פארוואס? ווייל אויב ס'איז דא צוויי עדים אויף אויב איז דא עדים אויף די צוויי בהמות, איז דאך עס מקצת הטענה, יא, ממילא איז דא דא א שבועת מודים במקצת. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, אם איתא משתבע, אויב די הלכה ווי רב חייא איז אז די פאסטוך דארף שווערן, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער ער הייסט נישט א כופר הכל, ער הייסט א מודה במקצת ווייל די עדים האבן דאך געזאגט אז ער איז מחויב די מקצת פון די טענה, מקצת פון די תביעה, איז זאגט ער אויב אזוי זאגט ער אויב די הלכה איז ווי רב חייא, איז זאגסטו אז וואס אז ער שווערט, אז דער גזלן שווערט, והא גזלן הוא, די עדים זענען קלאר מעיד אז ער האט געגעסן בהמות איז נישט זיינס, און רב חייא האט געזאגט זיין דין ביי מלווה אדער ביי פיקדון אין א אופן וואס איז שייך די סברא פון משתמט, ער זוכט נישט צו גזל'ן, ווייל ער זוכט נישט צו גזל'ן געלט איז נישט זיינס, אבער דא איז ער א קלארע גזלן, א גזלן האט נישט קיין נאמנות אויף שבועה, א גזלן האט נישט קיין נאמנות אויף שבועה, איז אויב אזוי וויבאלד ער איז א גזלן איז ער פסול לשבועה, האט נישט קיין נאמנות אויף שבועה, איז אויב אזוי וואס קענסטו זאגן אז אויב ס'איז אמת די ווערטער פון רב חייא גייט גייט וואס? גייט דער גזלן, גייט דער רועה, דער פאסטוך שווערן ער גייט זיין פטור? ער קען נישט שווערן, ער איז א גזלן, ער קען נישט שווערן. אלא מאי זאגט ער, אמר ליה, האט אים רב זירא געענטפערט, כ'האב נישט געמיינט צו זאגן ער גייט טאקע שווערן, כ'האב געמיינט צו זאגן שכנגדו קאמינא, כ'האב געמיינט צו זאגן אז דא דארף מען זיין די תקנה אז ביי חזל האבן מתקן געווען ביי א חשוד, ווען איינער איז חשוד על השבועה, איינער וואס איז חשוד על השבועה, ממילא ער האלט נישט, איינער וואס איז חשוד אונז ווייסט מען קלאר אז דער מענטש שווערט פאלש ממילא איז ער א חשוד על השבועה און ממילא גייען מיר אים נישט באשווערן, האבן חזל מתקן געווען אז קומט קומט אויס אונז וויל מען אים נישט באשווערן ער קען נישט שווערן און זיין שבועה ברענגט נישט קיין שום בירור, איז האבן חזל מתקן געווען אז דער שכנגדו מן התורה איז כל נשבעין שבתורה נשבעין ולא משלמין, אבער איינער פון די שבועות הנוטלין איז אז א חשוד על השבועה דער שכנגדו איז אז דער תובע איז ער שווערט און ער נעמט יא. מילא זאגט ער, זאגט רב זירא, וואס איך האב געמיינט צו זאגן אם איתא דרב חייא האב איך געמיינט צו זאגן משתבע אשארא האב איך געמיינט צו זאגן איז אז פארקערט, די בעלי בתים זיי שווערן אז זיי האבן איבערגעגעבן מער ווי צוויי בהמות און זיי נעמען, אבער אויב מ'האלט נישט רב חייא איז נישטא קיין חיוב שבועה בכלל, אויב מ'האלט ווי רב חייא קמייתא אז דא איז דא א חיוב שבועה, עס הייסט די העדאת עדים איז לא גרע פון העדאת עצמו און איז דא דא א חיוב שבועה, יעצט ממילא איז דא וויבאלד ער איז א חשוד, ממילא די שכנגדו קאמינא, וועט די תובע טאקע שווערן און קענען נעמען. אבער ער האט עס אים געגעבן, וואס הייסט ער א גזלן? ווייל ער האט געשאכטן און געגעסן. אן איידעם האט ער עס אים געגעבן. פארגעס ער האט עס געגעסן. געגנב'עט די פקדון, ער האט געגנב'עט די פקדון. פרעגט די גמרא, פארוואס האט רב זירא געדארפט בכלל דין פון רב חייא צו מחייב זיין דער פאסטוך אז א שבועה און כדי און צו קענען איבערגעבן די שבועה פאר דעם מפקיד קעגן אים, יא, דאס מיינט אונז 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 דרייען מיר איבער די שבועה פאר דעם מפקיד, יא. פרעגט די גמרא, השתא נמי דליתא רב חייא אפילו אן דין פון רב חייא איז דאך אלץ איז דאך אלץ איז דאך אלץ די זעלבע זאך, פארוואס? ווייל אונז האלט מען שוין לאנג נאך די צייטן פון ר' נחמן, איז ניחייביה מדר' נחמן, אז וואס? די שיטה פון ר' נחמן איז, יא, די שיטה פון ר' נחמן איז, אז תנן אונז האבן געלערנט אין די משנה שבועות, דארט שטייט די דין פון כופר הכל, מנה לי בידך ואין לך בידי פטור, איז די דין איז אז ווען איינער זאגט מנה לי בידך, ער זאגט איך בין די תובע הונדערט דאלער, און ער זאגט איך האב נישט, בקיצור איך בין נישט שולדיג, איך בין כופר הכל, איז ער פטור, ואמר ר' נחמן, ר' נחמן זאגט, אין הכי נמי בדין תורה איז א כופר הכל נישט מחויב שבועה, אבער מדרבנן משביעין אותו שבועת היסת, היסת זאגט רש"י איז מלשון הסתה, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער חכמים האבן אים אזוי ווי כאילו זענען רעדן אים צו יא אז ער זאל שווערן כדי אז די שבועה חכמים טוהן עס כדי אז די שבועה זאל ברענגען ער זאל מודה זיין על האמת יא, און חכמים האבן געהאלטן אז ס'איז דא א חזקה אין התובע אלא כיש לו זאגט די גמרא. ממילא דא דא א רגליים לדבר אז א מענטש קומט טענה'ן קומט נישט א מענטש פלעין טענה'ן צו א מענטש, און די גמרא חכמים געהאלטן אז ס'איז אז ער פאדערט מינימום א שבועה. אגב יעצט איז נישט די סוגיא, מ'וועט אנקומען צו די סוגיא פון שבועת היסת מ'וועט אריינגיין וואס איז געשען דעמאלטס, אבער דאס איז די שיטה פון ר' נחמן, ר' נחמן האט מתקן געווען א שבועת היסת אויף כופר הכל. יעצט ר' נחמן בעצם איז איז איינער פון די קי'ס וואס זאגט, כ'מיין ס'נישט מ'דארף נישט האבן ר' נחמן אבער אסאך מאל מוז מען עס. עס באטאנען די אלע זאכן ליידער, באט די פוינט איז אז גענוג זאכן חזקות פון חזל טוישט זיך, יא, יעצט אין הכי נמי זיי האבן די חזקות אז וואס? אז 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 א חזקה אין למת פנים כיש לו און ממילא מאכט די גמרא חשבונות, זאכן טוישן זיך, יא, אין זיין צייט האט זיך געטוישט האט ער זיך געדארפט טוישן די דין, יא, אזוי איז אייביג געווען, יא, איז על כל פנים איז מנא בידך אמר אינו בידי פטור אמר רב נחמן משביעין אותו שבועת עשות, אז מען שווערט א שבועת עשות, יא, ממילא ביי אזוי איז דא אויכעט וואלט מען געדארפט עניוועיס מחייב זיין די פאסטוך צו שווערן א שבועת עשות, און היות ס'איז א חשוד על השבועה וועט מען אריבערפירן די שבועה צו די תובע, און ממילא ביי אזוי וואס דארף מען צוקומען אז צו רב חייא קמייתא? דארף נישט צוקומען צו דעם. ענטפערט די גמרא, דרב נחמן תקנתא, די גאנצע זאך פון רב נחמן איז א תקנה דרבנן די שבועה, ווייל מדין תורה איז נישטא קיין שבועה בכופר הכל, ותקנתא לתקנתא לא עבדינן, בדרך כלל חכמים זענען נישט מתקן קיין תקנה צו מחזק זיין א אנדערע תקנה, און ממילא וויבאלד שבועת עשות איז נאר א תקנה דרבנן, האט מען נישט מתקן געווען אז אויב דער מתחייב שבועה קען נישט שווערן ווייל ער איז א חשוד, איז ממילא כנגדו נשבע ונוטל, דאס אליינס איז א תקנה, און ממילא און ממילא וועגן דעם האט געדארפט רב זירא מחייב זיין די פאסטוך א שבועה מן התורה מדינא דרב חייא אז וואס אז ס'איז דא א געהעריגע חיוב פון מודה במקצת, און ממילא איז יעצט וועט ער קענען אריבערפירן די שבועה לשכנגדו. זאגט די גמרא, די גמרא גייט יעצט צוריק אין די ווערטער פון אביי, אביי האט געטענה'ט אז מ'קען נישט באשווערן די פאסטוך, פארוואס? ווייל ווייל ס'איז דא עדים וואס האט גע'גזל'ט און א גזלן איז פסול לשבועה. יא, דעם פרעגט די גמרא, תיפוק ליה האט אביי, אביי האט געקענט מסביר זיין אז מ'קען אים נישט באשווערן, דהוה ליה רועה, וואס דאס אליינס אז ער איז א פאסטוך, און ואמר רב יהודה סתם רועה איז חשוד על הגזל, ופסול און ער איז פסול לשבועה. יא, ממילא וואס דארף מען צוקומען אז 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 וואס האט מען געזען פריער אז ווייל ס'איז געווען עדים ס'האט גע'גזל'ט, דאס אזוי האט אביי מדגיש געווען אין זיינע ווערטער, יא אזוי פרעגט די גמרא, ענטפערט די גמרא לא קשיא הא דידיה הא דעלמא, אז הא דידיה הא דעלמא טייטש אזוי, ענטפערט מען ס'איז נישט שווער, אז דאס רב יהודה זאגט אז סתם רועה איז פסול לשבועה רעדט אויף א מענטש וואס האט געפאשעט זיינע אייגענע בהמות, וואס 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 בדרך כלל די פאסטוכער זענען גראבע יונגען און ממילא, אזוי רש"י מסביר, אזוי ראשונים מסביר, און ממילא מן הסתם פאשעט ער אין פרעמדע פעלדער ממילא איז ער עובר אויף גזל ממילא הייסט ער א גזלן, מה שאין כן הא דעלמא, דאס וואס ער פאסט, דאס וואס מען זאגט אז וואס ביי אונזער מעשה רעדט מען איינער וואס ער פאשעט פאר פאר די מענטשן פון די שטאט, זיין מענטשנ'ס בהמות, נישט זיין בהמות, ער באקומט שכר אויף דעם, ממילא איז וואס, קען מען אננעמען אז וואס, אז אז מען קען אננעמען אז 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 ער גייט נישט גיין פאשען אין פרעמדע פעלדער, וואס האט ער דערפון, ס'איז נישט ס'איז נישט אזוי זאגט די גמרא, ס'איז נישט ס'איז דאך נישט ס'איז דאך נישט עס איז דאך נישט וואס גייט אים אן, ס'איז נישט זיינע בהמות, און ממילא און ממילא איז מן הסתם ווייל אינו חוטב ולא לועס, האט נישט קיין תועלת אזוי און אזוי, ממילא איז וועגן דעם און וועגן דעם הייסט נאר אז איך ווייס קלאר איז א גזלן, ווי די גמרא זאגט, אבער ס'איז נישט דא סתם די דין. איך וועל זאגן א זאך. ווער ס'לערנט די גמרא, ווער ס'לערנט די גמרא ווייסט גאנץ גוט אז די גמרא זעט אויס אביסל מלאכותי, ס'זעט נישט אויס אז דאס איז די אמת'ע תירוץ, ווייל ס'איז זייער שווער צו פארשטיין, איך זאג סתם אויבן אויף, זעט נישט אויס די אמת'ע תירוץ, ווייל בפשטות, רב יהודה זאגט סתם רועה איז פסול לעדות, מיינט סתם רועה איז פסול לעדות ווייל רועים זענען גראבע יונגען און זיי פאשען אויף פרעמדע פעלדער, א מין חילוק, פאשען דא פאשען דארט, זייער שווער צו פארשטיין די ווערטער, איך פארשטיי נישט די ווערטער, איך בין מציע א אנדערע פשט אין די גמרא, איך האלט אז עס איז א אנדערע פשט אין די גמרא, אבער איך וועל שפעטער מסביר זיין. איך דארף מאכן א ריזן זאלסט וועלן בלייבן דא. איז איך, דאס האב איך שוין אמאל גערעדט דערפון, די פסול פון רועה איז נישט אלס גזלן, די פסול פון רועה אלס גזלן איז א שפעטערדיגע פירוש אין אמוראים, אבער אין די ערשטע תקופה ווען מ'האט גע'פסל'ט רועה האט מען נישט גע'פסל'ט אלס גזלן, און ממילא די גאנצע פשט אין די גמרא איז מער א פשעטל, אבער די פשעטל איז זייער וויכטיג, ווייל אמת'דיג איז שוין נישט נוגע געווען, אזוי מיין איך, אין די צייטן פון די אמוראים וואס רעדן מיר איז שוין נישט געווען נוגע בכלל די דין פון רועה, ווייל זיי האבן שוין נישט געהאט קיין פאסטוכער, מען האט שוין נישט געהאט כמעט קיין פעלדער, מען האט נישט געהאט די גאנצע נידון נישט געווען בכלל, ביזנעס איז שוין געווען אין אנדערע זאכן, מען רעדט ממילא ווען מען רעדט פון א דין וואס איז נישט רעלעווענט קען מען זאגן אלע סארט מיני תירוצים, מען זאגן ס'איז דין נאר דא, דין נאר דארט, ס'איז נישט עכט געווען נוגע, זיי האבן נישט געקענט די רועה וואס מען האט גע'פסל'ט, ווען זיי קענען ווען די רועה זאג איך וואס מען האט גע'פסל'ט, וואלטן זיי אים גע'פסל'ט אין אלע אופנים, יא און געענדיגט. און און דאס איז א פארוואס, אזוי האב איך געזאגט, ווייל דאס האב איך שוין מסביר געווען, איך וועל עס איבערזאגן נאכאמאל בקצרה שפעטער, אביסל שנעלער באריכות שפעטער. פאר ווער ס'פארשטייט וואס רועה איז, רועה האב איך מסביר געווען אמאל איז אין די Roman law גייט רועה מיט נאך אפאר אנדערע פארברעכערס גייען אריין אין א institution וואס הייסט די infame, די infamous people, infamous people מיינט people וואס האבן נישט קיין שום נאמנות, סתם נידריגע מענטשן, מענטשן מיט תאוות, ממון'דיגע מענטשן, נישט ווייל זיי גזל'ן נישט גזל'ן, מענטשן וואס האבן נישט קאנטראל אויף זייערע תאוות, מענטשן וואס זענען נישט קיין אנשים אצילים, זיי האבן נישט קיין שום רעכטן צו קענען מעיד זיין עדות, זיי קענען נישט שווערן קיין שבועות, און און cowboys אזעלכע זייער barbarian barbarians יא, און דאס איז לכאורה די זעלבע זאך ביי חזל אויכעט, אין צייטן פון רבי יהודה, די ערשטע דור פון אמוראים זעט אויס איז נאך געווען דאס, אדער קען זיין רבי יהודה האט איבערגעזאגט א מסורת פון א צייט וואס מען האט נאך געקענט די מסורת, אבער שפעטער אין די גמרא האט די גמרא שוין נישט געקענט די. די מסורה, די גמרא קען שוין נישט די מציאות, צו די גמרא קען שוין נישט די מציאות, אדער די גמרא בעצם וויל טוישן דאס, אבער די גמרא קען עס נישט טוישן, ווייל אונז האבן געשמועסט מ'געט כבוד צו די פריערדיגע דור, ממילא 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 איז דא א אופן, ניין איך וויל לייג דיר צו א געוויסע נקודה, אז דו וועסט אריין אריין זאגן וועסטו נישט קענען הערן די נקודה, איך וויל אריין א געוויסע נקודה, מיין נקודה איז אז, קענסט זיין א גוטע קשיא, אסאך מאל איז דא א קשיא אז. אסאך מאל מ'קוקט געוויסע דינים פון חזל, און ווער ס'איז זיך עכט מתעמק אין דעם ווייסט גאנץ גוט וואס די שורש הדברים איז, און ס'באדערט אביסל ווי די גמרא, ממש בכוונה גמרא, גייט אריין און זאגט תירוצים וואס ס'איז שווער צו זאגן אז דאס איז די כוונה. יא, און דאס איז באמת וואס מ'זאגט טאקע, חוץ איינע פון די פלעצער וואס מ'האט געטון אסאך, די וועלט האט געטון וועגן דעם, איז אין די משנה אנפאנג בבא מציעא, וואס דער מנשה מעיל טענה'ט די גאנצע תירוץ פון די גמרא חדא במציעא חדא מקח וממכר איז זיכער א גרויסע דוחק, זיכער נישט פשט אין די משנה, די משנה רעדט פון מקח וממכר, ווען אונז האבן געלערנט זה כולה שלי מיינט מקח וממכר, דאס איז א גרויסע דוחק, און וועגן דעם איז מנשה מעיל מסביר ווי אזוי מען לערנט פשוט פשט די משנה, די גאנצע משנה רעדט במציעא, און און אויף דעם מנשה מעיל זאגט ס'איז נישט קיין פראבלעם, איך דינג זיך נישט מיט די דינים פון די גמרא, אין די פירוש אין די משנה אליינס ווי קען ער משנה, פשוטו של משנה, און אויף דעם איז דא, אויף דעם איז געווען. רבי שלום איישיב, רבי יוסף שאול, מיט אנדערע האבן געזאגט אז האבן אסאך מעיר געווען אויף די אויף זיין פשט אין די משנה, תפארת ישראל, ישראל ליפשיץ ברענגט אראפ זיין פשט אין די משנה, דאס איז איינע פון די גרויסע נידונים. דרך אגב, איך האלט באמת אז די אז די פשט וואס ער זאגט איז ער גערעכט, פארוואס? ווייל כ'רעד נישט פון דעם אז באמת פשט אין די משנה, אפילו לויט די אמוראים, פארוואס? ווייל איך מיין אז אז חוץ פון די ווייל איך מיין אז די גאנצע קטע חדא במציעא חדא במקח וממכר איז פון די רבנן סבראי, מה שאין כן אין די המשך פון די גמרא, ווען די גמרא למשל גייט אריין. די גמרא שפעטער גייט, אדער די גאונים אפילו, ווען די גמרא שפעטער גייט אריין אין די אין די אין די סוגיא, אלו מתניתין דלא כרבי יוסי דלא כדעם, איז למשל איינע פון די תירוצים אין די גמרא דארט, איינע פון די זאכן אין די גמרא דארט, למשל, איינע פון די, איך גיב נאר איין דוגמא, צו חלוקה יכול להיות אמת, נישט יכול להיות אמת, קוק מיך שוין עולה צו דאס איז אויך פון די רבנן סבראי, ס'איז נישט קיין חילוק, איך וויל עפעס ארויסברענגען א פוינט, איז איינע פון די תירוצים צו חלוקה יכול להיות אמת, נישט יכול להיות אמת, יא, איז, שטייט זיך אליין, יעדער שטייט אליין, וואס א גרויסע דוחק איז מסביר צו זיין. אדער ודאי רמאי נישט ודאי רמאי, אז מקח וממכר איז אויך חלוקה יכול להיות אמת, אדער ס'איז נישט קיין ודאי רמאי, ווייל זיי אין זייער מיינד, אפילו ס'איז בעצם נישט שייך, ווייל מציאות איז באמת שייך חלוקה יכול להיות אמת, ס'קען זיין ביידע צוזאמען אויפגעהויבן. מקח וממכר, האט חכם יוסי געפרעגט וואס איז שייך אזא זאך, די תירוץ איז מיר זאגן ווייל זיי האבן ביידע געהאלטן צוזאמען אריינגעשטופט. דאס איז נישט די פשוט'ע פשט, און ס'איז זיכער אריינגעשטופטע פשט, יא דאס איז נישט די פשוט'ע פשט, די פשוט'ע פשט איז ווייל אמת איז בפשטות, חוץ פון די. אנפאנג גמרא וואס די גמרא ענטפערט אז א תירוץ חדא במציעא חדא במקח וממכר, אלע אנדערע פשטים אין די גמרא לערנען אפ אז מ'רעדט די גאנצע זאך פון מציעא, דאס איז די פשוט פשט ווען מ'לערנט די גמרא, ממילא לויט זיי דארף מען נישט דארפן מאכן די אלע דוחקים און זאגן פשוט, ביי מציעא איז פשוט די חלוקה יכול להיות אמת, דאס איז פשוט פשט, איך זאג נישט ווער די צו די עורך למעשה וואס די גמרא האט נישט געלערנט אזוי. מיר זעט עס אזוי אויס, מיר זייער שווער אין די גמרא מיט די תירוצים, רש"י און ראשונים מוטשען זיך, זיי זענען זיך מדחיק. על כל פנים, איז מיין פוינט איז בעיקר ארויסצוברענגען איז אז אסאך מאל זעט מען א זאך און און האמת ווען מען גייט דורך די מקור הדברים איז דא א פשוט פשט, נאכדערצו ווען מען מאכט השוואות וואס איז געווען דעמאלטס, און די אמוראים גייען אוועק פון דעם. איז דא א וועג צו זאגן אמוראים, איז איך וויל זאגן צוויי וועגן צו פארענטפערן די שאלה. איין וועג איז אז. יא, ס'קען זיין, מ'רעדט אפאר הונדערט יאר שפעטער, אז קען זיין די אמוראים האבן באמת נישט געוואוסט די origin פון די דין, און זיי האבן עס אליינס מפרש געווען, אבער נאכאמאל, מ'קען נאר מפרש זיין לויט מיט די tool box וואס מ'האט, יא, וואס מ'האט געהאט אין יענע תקופה. ווער ס'איז נישט צופרידן מיט דעם, קען זאגן אנדערש, קען זאגן אז די אמוראים האבן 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 יא געוואוסט, אבער די אמוראים האבן אויך געוואוסט אז ס'איז שוין נישט רעלעווענט בעצם די דין, מצד שני ווייסט מען אז מ'מעקט נישט אויס קיין הלכות, האבן זיי אריינגעגעבן אנדערע meanings, און לויט די meanings האבן זיי זיך מפלפל געווען, אבער נישט אז זיי האבן באמת געהאלטן אז דאס איז טאקע די פשט און די תחילה'דיגע intent. פון וואס מ'האט געזאגט, okay? איך בעט שפעטער וועל איך אביסל מער מסביר זיין דאס, okay. וואס? דארפסט נישט גארנישט, קיינער דארף נישט גארנישט, נו, דארף נישט גארנישט. זאגט די גמרא, ותיפוק ליה דהוי רואה, ואמר רב יהודה סתם רואה פסול, אלא לא קשיא, הא לדידיה הא דעלמא. די גמרא אירע טעמא אויך, אויב נישט איך ברענג א ראי' פארוואס, אנן חיותא לרועה היכי מסרינן, וויאזוי געבן אונז איבער אונזערע בהמות פאר די רועה, וכתיב לפני עור לא תתן מכשול. אלא מאי חזקה, אלא מאי מוז מען זאגן חזקה אינו חוטף לו לו, ממילא איז אין הכי נמי ווען ער מקבל בהמות און אנדערע זאג איך אים סתם גייט ער נישט גיין פאשען אין פרעמדע פעלדער, ממילא דאס איז די היתר וואס קען מען איבערגעבן פאר א רועה איבערגעבן די בהמה. די משנה איז געשטאנען אויף וואס אז שניים אוחזין בטלית, זה אם אני מצוי זה אם אני מצוי, זה אם כולה שלי זה אם כולה שלי, איז וואס זה ישבע שאינו בפחות מחציו וזה ישבע שאינו בפחות מחציו ויחלוקו. איז אויף דעם פרעגט די גמרא, מוז מען פארשטיין, וואס איז פשט אין די אינטערעסאנטע מין נוסח השבועה, זה ישבע שאינו בפחות מחציו, איך פארשטיי נישט, עד דאית ליה משתבע, או עד דלית ליה משתבע, ער שווערט וואס ער האט, אדער ער שווערט וואס ער האט נישט, וואס איז די מין ווערטער אז ער שווערט שאינו בפחות מחציו, בכלל איז רש"י מסביר ס'איז בכלל א שווערע לשון, ווייל אין א געוויסע וועג איז א לשון וואס ער קען זיך אפילו ארויסדרייען, ער קען זאגן, ער קען שווערן און באמת האט ער גארנישט געהאט אין דעם, יענער האט עס אויפגעהויבן פאר אים, ער האט נאכאלץ נישט געשוואוירן פאלש, איך האב געזאגט איך האב נישט מער ווי חצי, איך האב גארנישט בעצם, יא, וויינער וואס זיין. מ'רעדט דאך יעצט פון אזעלכע חכמים, יא? איז ממילא איז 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 ממילא פרעגט די גמרא וואסערע מין שבועה איז דאס? אמר רב הונא האט רב הונא געזאגט אין הכי נמי, די משנה האט מקצר געווען בלשונו, און מיר זעען דאמר שבועה שיש לי בה, און דארף ער זאגן דארף צולייגן די ווערטער שבועה שיש לי בה, און יעצט זאגט ער ואין לי בה פחות מחציה. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס זאל ער שווערן דירעקט, ונימא שבועה שכולה שלי, זאגט די גמרא מי יהבינן לה כולה? מען געט אים דען, מען געט אים, מען געט אים דען די גאנצע? אין אנדערע ווערטער זעט מען א מורא'דיגע זאך אין די גמרא, ווי די ראשונים זענען מסביר, אז ס'איז ארויסגעגאנגען א לעז אויף בית דין, אז וואס? אז בית דין פירט זיך נישט אויף ריכטיג, דער מענטש שווערט און מען געט אים נישט, יא? און ממילא איז, אונז האבן געשמועסט, נישט אלעס איז אייביג תלוי אין די טובה פון די בעלי דינים, מען דארף אויך קוקען אויף וואס, וואס וויאזוי בית דין'ס אימעדזש גייט זיין, ס'איז נישט קיין גוטע אימעדזש פאר בית דין, ווען בית דין לאזט שווערן מענטשן, בדרך כלל, וואס איז די יסוד פון שבועה בדרך כלל ווען מען שווערט? איך וועל עס באלד אביסל מער מסביר זיין. בדרך כלל ווען מען שווערט בלייבט מען נאכדעם וואס מען האט. כל הנשבעין שבתורה נשבעין ואין משלמין. יא? און ממילא דאס זעט נישט אויס גוט. בית דין מאכט אים באשווערן אויף די גאנצע, און נאכדעם בלייבט ער נישט מיט די גאנצע. ממילא ממילא איז וועגן דעם האט נישט קיין שום טשענס. יא? און ממילא וועגן דעם באשווערט מען אויף דעם. פרעגט די גמרא ונימא שבועה שחציה שלי. אקעי זאל ער זאל ער זאל ער זאל ער דעמאלטס שווערן דירעקט, נישט אין לי בה פחות מחציה. זאגט מען ניין, אבער דעמאלטס מרע ליה דיבוריה, דעמאלטס זעט איז ער סותר זיינע ווערטער, ער זאגט כולה שלי, און נאכדעם זאגסטו אז ער זאל שווערן נאך חציה, און דאס וויל מען אויך נישט, יא, ס'האט נישט קיין ס'האט נישט קיין פנים ווען דער מענטש שרייט כולה שלי און אים הייסן שווערן, דו קענסט נישט הייסן א מענטש שווערן, עס איז א אלטע חלק פון לעז הבית דין, קענסט נישט הייסן א מענטש שווערן אז די פארקערט וואס ער זאגט, סאו דאס איז די עצה, זאל זאגן אין לי בה פחות מחציה, גמרא השתא נמי מרע ליה דיבוריה, יעצט מאכט ער אויך שוואך זיינע ווערטער, פארוואס? ווייל דאמר כולה שלי, פארוואס? ווייל ער האט דאך געטענה'ט כולה שלי, און יעצט זאגסטו אין לי בה פחות מחציה. ענטפערט די גמרא, מ'דארף זאגן אזוי, ניין, דאמר ער זאגט כולה שלי, ולדבריכם שבועה שיש לי בה ואין לי פחות מחציה, אז די נוסח השבועה איז אזוי, כולה שלי ולדבריכם, אזוי איז זיין נוסח, ער זאגט כולה שלי ולדבריכם שבועה שיש לי בה ואין לי פחות מחציה, פיין. זאגט די גמרא, יעצט יעצט גייט די גמרא צוריק, בעצם דאס האט מען שוין געזען אין פריער דף ג', די גמרא האט שוין געזאגט דף ג', און די גמרא זאגט כדרבי יוחנן, דא זאגט עס רבי יוחנן. גמרא פרעגט, וכי מאחר שזה תפוס ועומד וזה תפוס ועומד, ביידע איינער, יעדער איינער דא כאפט אן די טלית און מחזיק אין די טלית, איז שבועה זו למה, פארוואס דארף איך האבן א שבועה דעמאלס, פארוואס זאל נישט גיין צו ציילן די טלית, איז שוין ביידע אן קיין שבועה, זיי קענען נישט ברענגען מער קיין בירור, צום סוף גייסטו מאכן חלוקה, וואס פעלט אויס בכלל מאכן די שבועה? אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געענטפערט, שבועה זו תקנת חכמים, די שבועה איז א תקנת חכמים, פארוואס? שלא יהא כל אחד ואחד הולך ותוקע בטליתו של חברו ואומר שלי, אז א מענטש זאל נישט גיין יעצט כאפן א טלית פון זיין חבר און זאגן אז ס'איז זיינס, יא, איז און יענער זאגן זיי זאגן ס'איז זיינס און זיי זאגן זיינס און נאך מאכן יחלוקו, כדי פריווענטן אזא מין זאך, יא, אז ס'זאל זיין כאאס, דאס איז אן אנארכיע, און ער מאכט זיך טענות, מ'דארף האבן א שבועה, און ממילא וועגן א שבועה וועט זיך שוין גיין מונע זיין. פרעגט די גמרא, ונימא מיגו דחשיד אממונא, איז חשיד אשבועתא. אז לאמיר זאגן אז וואס? אז וויבאלד ער איז חשוד אויף עובר זיין אויף די איסור פון גזל, זעסט דאך אז ער, זעסט דאך אז וואס? אז ער כאפט די טלית, ביסט אים חושד אויף דעם, יא? דו זאגסט דאך אז וואס? האסט א חשד אז ער איז א גנב, ס'איז נישט בעצם זיינס, איז ער איז ער דאך אויך חשוד אויף די איסור פון שבועה, עובר זיין אויף די איסור פון שבועה, און ממילא אויב אזוי, וואסערע פוינט האסטו בכלל צו גיין משביע זיין, זאגן די ראשונים, וואסערע פוינט האסטו משביע צו זיין? דער מענטש עט זיך נישט מונע זיין די שבועה, זעסט דאך אז ס'איז דא איסור פון גזילה און ער איז זיך נישט מונע, וואס וועט אויפטון די איסור פון שבועה? יא, און די אמת איז זייער שווער צו פארשטיין, איך פארשטיי נישט. א משומד לדבר אחד איז נישט קיין משומד לכל התורה כולה. די הלכה איז ווען איינער איז א משומד לעבודה זרה איז די הלכה איז דעמאלטס האט ער א דין ווי א משומד לכל התורה כולה. אבער איינער וואס איז נישט קיין משומד לעבודה זרה, איז סתם א משומד לדבר אחד, איז נישט קיין משומד לכל התורה כולה. סאו ממילא אפילו ביסטו חושד די איסור פון גזל, מהיכי תיתי איז זאלסטו גיין חושש זיין אויף די איסור פון שבועה. און אזוי פרעגט דער רשב"א אין תשובות אין סימן ת"ל, בית יוסף ברענגט עס אראפ אין יורה דעה סימן קי"ט, און דער רשב"א איז מח זאגט דער רשב"א זייער פשוט, זאגט דער רשב"א אוודאי, אוודאי אף על גב שאינו משומד לכל התורה כולה, אבער דא איז ער חשוד על אותו דבר, מכיוון שעובר משום ממון האט א תאוות ממון, איז אף הוא ישבע שקר, ומשומד לדבר אחד הוי משומד לכל אותו דבר, דהיינו דער רשב"א זאגט, דא דאך דער פשט איז, דער מענטש קען זיך נישט איינהאלטן קיין געלט, זעהט זיך אז ער איז עובר די איסור פון גזל, ס'איז נישט פשט אז ווייל ער איז עובר אויף די איסור איז ער עובר אויף אנדערע איסורים, ניין, אבער דא זאג איך די תאוות הממון איז אים איז אים פארבלענדט אים אז וואס אז ער אויף זאכן וואס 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 כדי ער זאל קענען אנקומען זיין זאך וואס ער וויל עטשיוון באקומען די געלט ער גייט עובר זיין איסורים ממילא איז נישט קיין נפקא מינה נישט קיין נפקא מינה צו איסור גזל צו איסור שבועה דאס איז געווען די טענה וואס מיגו דחשיד ממונא חשיד אשבועתא די מהלך איז נישט ווי תוס' תוס' האט עס א מהלך בשם רבי יהודה החסיד סתם תוס' ברענגט אראפ רבי יהודה החסיד ספר חסידים דאס איז א מהלך מ'גייט נישט אריינגיין אין דעם מהלך באט על כל פנים אונז גיימיר יעצט גיין מיט דעם מהלך וואס איך האב יעצט געזאגט על כל פנים איז. איז למעשה, למעשה איז, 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 איז. איז דא די גמרא'ס שאלה, גמרא'ס שאלה איז אויף וואס אז לכאורה מיגו חשוד ממונא חשיב שביתה, ענטפערט די גמרא, לא אמרינן מיגו דחשיב ממונא חשיב שביתה, ניין אז מ'זאגט נישט אזוי, אונז זאג מיר נישט אז א חשוד ממונא חשיב שביתה, נו, יעצט, ביז יעצט האט מען מסביר געווען פארוואס זאגט מען נישט חשוד ממונא חשיב שביתה, ווייל מומר לדבר אחד איז נישט קיין מומר לכל התורה כולה, אבער יעצט האט מען דאך מסביר געווען זייער שיין די פשט אין דעם מאן דאמר וואס האלט אז מיגו דחשיב ממונא חשיב שביתה, פארוואס? ווייל ס'איז אין הכי נמי, אוודאי זאגט מען נישט איינער איז עובר אויף איין איסור איז עובר אויף יעדע איסור, אבער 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 דא אבער דא אבער דא וואס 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 איז א מומר לאותו דבר, זאגט דער רשב"א, משועבד לדבר אחד, הוי משועבד לכל דבר צו דער זאך, יא? ס'איז דאך זייער מסתבר די סברא, סאו וואס איז פשט אין דער מאן דאמר וואס האלט אז מיגו דחשיב ממונא לא חשיב שביתה, מסתם דיינע קשיא איז געווען פארענטפערט 2 מינוט, וועסט שוין זעהן פון אלע שבועות, און אגב איז מיגו דחשיב ממונא אזוי זאגט מען לא אמרינן מיגו דחשיב חשיב שביתה, יא? איז שאלה וואס די הסבר איז תוס' באקאנטע תוס' תוס' דא מסביר קיצור ניין תוס' תוס' מסביר חשיב ממונא חשיב שביתה די תוס' נראה דהיינו טעמא פארוואס טאקע די טעם אז לכאורה וואלט מען געדארפט זאגן אז איינער וואס פאר בצע כסף איז ער גרייט צו גזל'ען פארוואס זאל מען נישט זאגן אז ער גרייט צו עובר זיין אויף א שבועה זאגט תוס' די שבועה חמורה שבועה איז זייער חמור כדי איז זייער זייער חמור זייער חמור אין די אויגן פון מענטשן איז זייער חמור אין די תורה איז נישט קיין שום נפקא מינה גזל צו שבועה לכאורה אויבן אויף אבער ס'איז אומר דאיתא ביומא שטייט אין יומא דף פ"ו ובשבועות שהעולם נזדעזע על לא תשא. עס שטייט אין דארט, די גמרא פארציילט דארט אז די וועלט איז דערציטערט געווארן אויף לא תשא שם השם אלקיך לשווא, איז אז שטייט אז די וועלט איז דערציטערט געווארן מיינט עס צו זאגן אז וואס? אז מענטשן, ווען חזל זאגן אז די וועלט איז דערציטערט געווארן, סאו יעצט איז שוין אסאך מאל געזאגט, חזל פארציילן נישט קיין היסטאריע, חזל חזל פארציילן, כ'וועל זאגן אזא הגדרה, חזל זענען נישט, חזל זענען מספרי סיפורים. חזל זענען מספרי סיפורים, חזל זענען נישט מספרי היסטאריע, ס'איז א ריזיגע נפקא מינה, ווען איך פארצייל א מעשה, איך, ס'איז דא סטארי טעלערס, סטארי טעלערס זענען נישט ביסודו צו ציילן היסטאריע, יא, פישל שעכטער פארציילט נישט קיין היסטאריע, ר' פישל שעכטער פאר די קינדער, ניין, ער פארציילט נישט קיין היסטאריע, ער וויל זיי אפלערנען מידות טובות און גוטע זאכן, ס'איז זייער א חשוב'ע זאך, יא, כ'מיין איך נעם א דוגמא פון א מענטש, לייביש ליש, יא, איך זאג, איך זאג, איך זאג אז מספרי סיפורים איז נישט קיין מספרי היסטאריע, די מענטשן זענען זיך טועה, מענטשן כאפן נישט, מענטשן מיינען אז ווען איינער פארציילט סיפורים זאגט ער היסטאריע, ממילא אזוי האט ער קשיות. חזל זענען מספרי סיפורים, חזל זענען נישט קיין מספרי היסטאריע, יוסיפוס איז מספר איז פארציילט היסטאריע, יא, אבער באט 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 חזל זענען נישט קיין מספרי היסטאריע, און דאס מיינט חזל געבן אריין די נערעטיוו וואס זיי ווילן, יא. און ממילא ווען חזל פארציילן אונז, ווען חזל פארציילן אונז, ווען חזל פארציילן אונז אז וואס? אז די, אז נזדעזע עולם, איז וואס מיינט חזל? פארציילן היסטאריע וואס איז געווען בשעת מתן תורה? ניין, חזל מיינען ארויסצוברענגען אין א שיינע אופן אז וויאזוי זיי זענען מסביר די תופעה, מען זעט אז מענטשן האבן זיי מורא פון שבועה, מענטשן האבן נישט מורא פון אנדערע זאכן, זאגן חזל, ווייסטו וואס איז געווען בשעת מתן תורה? די גאנצע וועלט האט געציטערט, יא, דאס איז א וועג, איך ווייס נישט צו זיי געבן אמת איבער אן אקאונט וואס איז געווען דעמאלטס, דאס איז א געוויסע מין וועג פון פארציילן די סיפור, פארציילן, אסאך מאל איז ביידע וועגן האב איך געזאגט, סיי זיי פארציילן וואס ס'איז, און סיי זיי שאפן מיט די סיפור, פארציילן זיי אז מענטשן זאלן טאקע מורא האבן, יא, שאפן נישט מיט, חזל האבן, חזל האבן. חזל האבן אסאך מאל, חזל זענען אסאך מאל מתאר, אסאך מאל אסאך מאל זיי שאפן אויך, ווען חזל זאגן א זאך איז נישט נאר זיי דעסקרייבן די פעקט, דורכן זאגן שאפן זיי די פעקט, יעצט האבן מענטשן זייער מורא, יא, איז דאס איז די פשט דא אין די גמרא, אז אפילו א מענטש איז חשוד על הממונא און ער וועגן תאוות הכסף פארבלענדט אים און ער זעט נישט די איסור תורה, ווען ס'קומט צו שבועה, שבועה באלד ס'איז נזדעזע עולם, שפעטער וועלן מיר אביסל מער מאריך זיין אין די נקודה וואס שבועה איז, לפי עניות דעתי איז אביסל אנדערש ווי תוס' אבער אויך זייער ענליך צו תוס' באט איך מיין אז ס'איז אביסל אנדערש וויאזוי צו אפלערנען די ענין פון שבועה, איך מיין מ'דארף אביסל מער אריינגיין אין עצם מהות פון שבועה, וואס וויל מען מיט שבועה? וואס וויל מען מיט שבועה? מיט שבועה וויל מען אז דער מענטש זאל אפשר מודה זיין, מ'וויל מער מברר זיין וואס ער זאגט, יא אבער לויט דעם מיין איך קען מען בעסער פארשטיין וואס הייסט מיגו דחשיב ממונא לא חשיב שביתה, אבער על כל פנים דאס שטייט דא אין די גמרא אז מיגו דחשיב ממונא לא חשיב שביתה. זאגט די גמרא דאי לא תימא הכי, ברענגט די גמרא א ראיה צו דעם, אויב וועסט נישט זאגן אז וואס אז וואס, זיי זאגן ניין אז וואס, אז יעדער מענטש וואס איז חשוד על ממונו איז חשוד על שביתה, איז אויב אזוי איז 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 דאי לא תימא הכי, הא דאמר רחמנא מודה מקצת טענה ישבע נימא מיגו דחשיב ממונא חשיב שביתה, און ממילא וואס איז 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 איז. איז איז דו ביסט ביסט דאך אים חושש אז ער איז חייב די גאנצע סכום, איז אויב אזוי דארף ער שוין אויך זיין חשוד אויף שבועת שקר, וואס האסטו צו באשווערן? זאג מיר עס איז נישט קיין ראיה, פארוואס? ווייל מודה מקצת האבן שוין געשמועסט, אונז רעדט מען נישט דא פון קיין בעד גיי, מען רעדט דא פון א משטוטי משתמט ליה, מען רעדט דא א מענטש וואס בעצם בעצם ער אין זיין מיינד, אוודאי עס איז אסור וואס ער טוט, אבער ער אין זיין מיינד ער. פלאן צו באצאלן, ער וויל זיך נאר ארויסדרייען, און ער וויל זיך נאר ארויסדרייען וועגן דעם זאגט ער האלב, אונז וויל מיר נישט ער זאל זאגן אזוי ווייל צום סוף פון זיין נישט ארויסדרייען, פון זיין זיך ארויסדרייען מיטן פלאן צו באצאלן צום סוף קיינמאל נישט באצאלן, יא דאס געשעט אויך צו די מענטש יא, און ממילא איז וועגן דעם זוכן אונז האבן מיר געשמועסט אים צו געבן אזעלכע אבסטיקלס אינמיטן וועג וואס זאל זיך דארפן זיך אפשטעלן און טראכטן א מינוט יא און מאכן אז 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 מאכן אז ער זאל אז ער זאל אז ער זאל אזוי האבן מיר געשמועסט אזוי אזוי מען דארף סיינען אויף א קאנטראקט דארף מען סיינען זייער אסאך מאל ביי יעדע פלאץ דארף מען סיינען וואס איז די פוינט עס דארף מען סיינען וואס? ווייל ס'איז זיכער ווייל ס'איז כדאי אז נישט ווייל מ'האלט דער מענטש איז א שלעכטער מענטש, פארקערט, ווייל דער מענטש איז א גוטער מענטש, אבער א מענטש אסאך מאל איז ווען ער גייט גלייך מיט זיין אינסטינקט און סיינט, אויב וועט ער איבערטראכטן נאכאמאל, טאקע איז מיין פראפערטי ווערט אזויפיל און אזויפיל? אקעי, געסיינט, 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 געסיינט. דאס איז צו געבן, מען פארשטייט די סייקאו פון די מענטש, צו געבן פאר די מענטש פלעצער ווי ער זאל קענען זיך, זיך קענען, זיך קענען זיך, זיך קענען זיך אפשטעלן, יא. און ממילא אזוי איז קומט נישט בכלל נישט קיין ראיה פון מודה במקצת, כדרבה אזוי ווי רבה האט פריער געזאגט אין דף ג עמוד ב', זאגט די גמרא תדע והא ראיה אז מען איז נישט חושד א מענטש בגזילה אויב מען קען טוען זיין א טענה פון השתמטות, דאמר רב אידי בר אבין אמר רב חסדא הכופר במלוה כשר לעדות, בפקדון פסול לעדות, און הכח די חילוק איז האבן מיר פריער געשמועסט ביי א מלוה און מען תולה אז ער האט יעצט נישט די געלט צו באצאלן ממילא אויף דעם דרייט ער זיך ארויס ממילא ווערט נישט פסול לעדות מה שאין כן ביי פקדון איז פארשטייט זיך אויב פקדון געפינט זיך אין זיין הויז זאגט די גמרא אלא הא דתני רמי בר חמא קומט אויס ביי פקדון זאגסטו נישט אזוי אלא הא דתני רמי בר חמא ארבעה שומרים צריכין כפירה במקצת הודאה במקצת און פריער געהאט שומר חינם והשונה והשכיר והשוכר איז דארטן ונימא מגדי חשוב מנכסי שבות דארט איז דאך א פקדון און א פקדון איז נישט שייך א טענה פון אשתמיטה ווייל אשתמיטה איז נאר שייך ביי ביי הלוואה ביי פקדון האט ער עס ענטפערט די גמרא התם נמי אשתמוטי קמשתמט פארוואס ווייל דארט רעדט מען נישט באופן אז די בהמה איז דא, אבער דען מען רעדט דא די בהמה איז איז נישט דא, יא, און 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 ס'איז גע'גנב'עט געווארן, און ער איז א שומר ס'איז מחויב אויף גניבה, און סבר האלט משכחנא לגנב ותפסינא, אי נמי, משכחנא ליה באגם ומסינא לה, אבער אין הכי נמי ער וויל זיך נאר ארויסדרייען, און ממילא דארט אויך שייך אשתמוטי קמשתמט, דא אויף אופנים הפקדון איז אויך שייך אשתמוטי קמשתמט, אי הכי זאגט די גמרא אויב אזוי אויב א פקדון איז אויך שייך אשתמוטי קמשתמט, איז הכופר בפקדון אמאי פסול לעדות, פארוואס איז הכופר בפקדון פסול לעדות? נימא אשתמוטי קמשתמט, מיר זאגן ער זוכט נישט צו גזל'ן די פקדון, ער זוכט זיך נאר ארויסצודרייען, צו ס'איז נאכנישט דא יעצט, צו ער האפט אז מ'וועט נאך כאפן די גנב אפילו ער איז מחויב, סבר ער האלט עד דבחשנא משכחנא ליה, ביז איך וועל אויפזוכן די פקדון איך וועל עס טרעפן, לאמיך קודם זאגן אז איך האב עס נישט, ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, כי אמרינן הכופר בפקדון פסול לעדות, רש"י האט שוין אויסגערעדט פריער, כגון דאתו סהדי ואסהיד ביה ווען עדות זענען מעיד אז דההיא שעתא די צייט וואס ער זאגט אז ער האט עס נישט אית ליה פקדון בביתיה, דעמאלטס איז נישטא קיין שום תירוץ פון אשתמוטי קמשתמט, אי נמי, דהוה נקי ליה בידיה, אז בשעת ער האט געטענה'ט אין בית דין לא היה דברים בעולם האט ער געהאט די פקדון, און ממילא אויב אזוי, נאר אין אזא מין אופן איז טאקע נישט שייך אשתמוטי קמשתמט, דעמאלטס טאקע ווערט ער פסול לעדות. נאכדעם וואס? און ביי מלווה געשעט דאס נישט. מלווה איז נישט אזא זאך. מלווה רצונו ניתנו, ס'נישט דא די געלט, יא די געלט איז נישט דא, און קען זיין אז ער וויל נישט געבן די געלט ווייל ממש איז געדרוקט און אבער ס'איז נישט נישט ווייל ער וויל יענעם בא'גנב'ענען, ער פלאנט צו באצאלן מארגן, וואס זאל איך טון איך דארף יעצט האבן די געלט פאר פאר אנדערע זאכן יא. על כל פנים, זאגט די גמרא אלא הא דאמר רב הונא, רב הונא האט געזאגט, רב הונא זאגט הלכה אז א דין, רב הונא איז אונז מחדש הלכה מסכת בבא מציעא שפעטער, ווען מ'וועט אנקומען על מקומו, אז א שומר שכר אדער א שומר חינם טענה'ט אז די פקדון איז געווען א אונס, וואס א שומר חינם און שומר שכר איז פטור ווען ס'איז א אונס, אבער ער וויל נישט שווערן. און די דין איז, מתוך שאינו יכול לשבוע, נישט, די דין איז אז וואס ער דארף באצאלן, האט א ברירה, או שילם או השבע, יא, אדער שווערסטו אדער באצאלסטו, דאס איז אייביג די דין פון שבועה, אדער באצאלסטו אדער שווערסטו, יא, דאס איז די סענקשען פון שבועה, אויב נישט וואס הייסט ער איז מחויב צו צאלן א שבועה, יא, איז די הלכה איז, רב הונא האלט טאקע מען באשווערט אים נישט די אלע אנדערע שבועות, אבער די שבועה פון אינו ברשותו באשווערט מען אים, פארוואס? ווייל מען איז חושש ער דארף שווערן אז איך האב עס נישט אין מיין רשות, ווייל אפשר שמא אינו נתון בו, און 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 וועגן דעם ער איז נישט אזא גוטער, דאס וואס ער באצאלט איז נישט ווייל באמת ווייל ער איז א ירא שמים האט מורא פון שבועה, ס'דא מענטשן וואס האבן מורא פון שבועה זיי ווילן נישט שווערן בכלל, ער איז נישט אינטערעסירט אריינצוגיין אין שבועה בכלל, באלד זען פארוואס, א מענטש וויל נישט אריינגיין אין שבועה ביזנעס בכלל, ממילא זאגט ער איך בין גרייט צו באצאלן, נישט וועגן דעם, נאר וואס דען, אפשר איז אינו נתון בו און ער וויל עס קויפן פון יענעם אין די וועג, ער איז נישט קיין גנב ער וויל עס קויפן די וועג, ונימא זאגט די גמרא אויב אזוי אויב איז טאקע דאס חושש נימא מגדי חשוב ממונא חשש שבועתא. ענטפערט די גמרא התם נמי מורה ואמר דמי כיהיבנא ליה, דארטן איז זיך מורה היתר און ער זאגט אז וואס, איך געב אים געלט, און ממילא איז ממילא איז נישט קיין גזל, יא, אפילו ס' מען מעג עס נישט טון, דו קענסט נישט אזוי ארויסנעמען פון יענעם געלט, אבער ממילא איז נישט קיין גזל, יא, ער האלט אז ער געבט אים געלט. פרעגט די גמרא אמר רב אחא מתיבתא לרב הונא, אבער בסדר, לאמיר זאגן גזל איז ער נישט עובר לויט זיין דעה, אבער והא קא עבר על לאו דלתחמוד, איז דאך עובר די לאו פון לתחמוד, יא, איז ממילא איז אויב אזוי, איז ווייטער זעסטו אז בלינד אז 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 איז איז במילא אויב אזוי איז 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 פארוואס באשווער איך אים פארוואס באשווער איך אים ענטפערט די גמרא לא תחמוד לאינשי בלי דמי משמע להו פאר מענטשן זעהט אויס לא תחמוד נאר ווען זיי נעמען נישט קיין געלט ווען א מענטש סתם ער גליסט יא ער גליסט ער גליסט לא תחמוד קען זיין דארף אויך וויסן לא תחמוד אשת רעך קען אויך זיין אויך אזוי מענטשן האלטן אז ס'איז נאר סתם לא תחמוד יא אבער על כל פנים אבער טאמער אבער ער זאגט לא תחמוד לאיניש בלא דמי משמע להו אויב אבער ער באצאלט געלט אויב ער באצאלט געלט איז וואס? איז דעמאלטס דעמאלטס איז נישט דא קיין נישט דא קיין אסאך מוציא. יעצט די אמת איז אז אין תוספות אין תוספות איז דא צוויי מהלכים אין דעם. תוספות אין סנהדרין דף כ"ה עמוד ב' און בבא קמא דף ל' עמוד ב' זאגט, מענטשן טראכטן אזוי אבער ס'איז נישט די אמת איז נישט אזוי. די אמת איז אז מ'איז עובר לסחמוד אפילו ווען מ'פלאנט צו באצאלן די געלט. אבער תוספות אין סנהדרין דף כ"ה עמוד ב' זאגט תוספות ניין די אמת איז אויך טאקע אזוי. מענטשן טראכטן אזוי די אמת איז אויך טאקע אזוי. אינטערעסאנט אין ספר הכריתות פון די ר"ש מקינון איינער פון די ראשונים זאגט אז. די גמרא וויל טאקע דאס באטאנען אז די אז לסחמוד דאיניש בלא דמי משמע לי, איך האב יעצט נישט געהאט קיין צייט אויפצוזוכן ספר הכריתות אבער איך געדענק אז ספר הכריתות זאגט אז ער גייט ווי די שיטה פון תוס' אז וואס אז נישט נאר מענטשן טראכטן אזוי נאר אזוי איז טאקע, און ער זאגט אז די גמרא איז איינער בעצם אז די גמרא וויל ווייזן יא אסאך מאל וואס די מענטשן טראכטן איז טאקע אמת אויכעט, יא נישט אייביג וואס די דעת בעל הבית זאל זאגן, איך וויל זאגן לאפוקי מ'זאגט אייביג דעת בעל הבית היפך דעת תורה, ניין אסאך מאל וואס די סברה פשוטה איז מענטשן טראכטן אז די תורה האט נאר גע'אסר'ט, די תורה אסר'ט נישט אסאך מאל ווען איך למעשה למעשה באצאלט געלט, פון איז זייער אינטערעסאנט אזוי איז דער מסביר, אבער די אמת איז דא אין די גמרא איז נאך בעסער, ווייל דא אין די גמרא טאמער למשל אין די אויגן פון די מענטשן וואלט עס יא געווען עובר געווען, דא איז נישט רעלעווענט צו עס איז עובר צו נישט עובר, ס'איז אלץ אין די אויגן פון די מענטשן, ווייל ער איז עובר לגזל אויכעט ווען ער איז שתמוטי קמשתמט, די עיקר פוינט איז אין זיין מיינד, ווייל די עיקר פוינט ארויסצוברענגען איז אין זיין מיינד איז ער נישט עובר לסחמוד, דאס איז די עיקר. כ'רעד יעצט וואס איז נוגע, כ'זאג וואס איז נוגע ביי אונז אין די גמרא, די גאנצע גמרא איז דאך אזוי, די גאנצע גמרא איז דאך אזוי, יא, דא געט ער געלט, ער געט דאך געלט, יא. הכי נמי, נו, דאס איז די ציור פון חמסן. וואס מיינט לויט די תוספות לסחמוד, נאר טאמער מ'געט געלט? וואס? נאר טאמער מ'גנב'עט? נאר טאמער מ'גנב'עט? לויט די תוספות אז לסחמוד מיינט אז מ'געט געלט נאך א גניבה. אז ס'געשעט צו סוף א גניבה פון דעם. ער איז שוין עובר דעמאלטס אויף לסחמוד, דאס איז די רמב"ם און ראב"ד. ס'איז דא אסאך וואס צו רעדן דערפון, אבער מ'וועט נישט אריינגיין אין דעם. פיין, אקעי, עד כאן. דאזענט מעיק סענס, יא.